Online shopping miho cu tin na Aruba. Cu ePost, happiness comes in packages. Laga mi splica bo dicon. Cu ePost, bo lo tin bo adres na Miami. G-Shop y bo carga lo yega te aki. Bo por trek-e, trek-e y paga tur cos online. Tur esaki, saki, hayando bo fun miles. Consolida, spaar y e prijs ta hopi bon. Delivery ta gratis y servicio ta campeon. EPost. Fast Express. Fast Express, Beatrix, go ahead. Fast Express, we're about 2-5 miles northwest of the field. We have the field in sight. Uh, we'd like to request a low approach followed by a full stop landing. Fast Express, proceed as requested. QNH 1013, ATIS Bravo. 1013, we have Bravo and we'll proceed as requested. Thank you. Fast Express, on behalf of Beatrix Tower, congratulations on your first local cargo flight. Taxi via Foxtrot, contact apron 1216 and welcome to Aruba. Tres, tres, kuater, awor nos ta bai saka e Multi-X. I a sali X dos. Introduciendo e wega nobo di Lucky Tres. Hungando e cu Multi-X, bo por multiplica bo premio te cu cinco biaha. Hunga Lucky Tres y agrega Multi-X na bo ticket. Multiplica bo premio y gana mas cu Multi-X. Bishita bo revendedor of Lotto Online. Cumpra bo Lucky Tres, agrega Multi-X y multiplica bo premio. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando. Bo ta trahando bo cas y bo ke proteha bo inversion y materialnan di construccion? Bo a cuminsa bo negoshi y bo mester di un lugar temporario pa warda bo inventario? Bo a bende of huur bo cas y bo no sa na unda pa warda bo pertenencianan mas? Pa tur proyecto caminda bo mester warda bo mercancia, ATCO t'ey pa yuda bo. Nos tin container na 20 of 40 pia. Warda bo materialnan serka nos of nos ta trese e container pa bo. ATCO Container Rentals. Bo ta trahando bo kas i bo ke proteha bo invershon i materialnan di konstrukshon? Bo a. CMMA Nos ta informá, eduká, asistí. CMMA Trafikashon di hende no ta permití. Nos t'ei pa skuchá, ma nos t'ei pa aktua. Informashon lo wòrdu balorá. Huntu nos lo koperá. Pon Aruba sigur i protehá. No to human trafficking. No a la trata de personas. Zeg nee tegen mensenhandel. No na trafikashon di hende. Por yama of WhatsApp na 597 5223 pa kualkier informashon valioso. Coördinatiecentrum Mensenhandel en Mensensmokkel Aruba. Pa mas informashon bishita nos Facebook page CMMA Aruba. Bo ta pensando pa busca un hipoteca? Cu un bon amigo tur cos ta sali miho. Aplica pa bo hipoteca na CMB. Nos lo bin da bo tur e guia, siguransa y confiansa y ricibi un miho solucion hipotecario. Subi riba iamigo dot com, chat cu nos of pasa libremente na cualkier di nos branchnan pa mas informacion. Aplica awo pa un hipoteca na bo midi, hunto cu tur informacion y sosten necesario. Ban combersa y laga nos duna bo un man pa logra bo metanan rapido y sigur. Checo ainda curá ta frustiá. Si bo tin un curá di hero, aluminio galvanized y e ta tur mahos, pelá, pela perde coló, blikiá y frustiá, WMG Power Coating and Sandblasting fix esaki asap. Yama 594 4383 Hasi bo sita pa nan por bin inspekshoná e situashon pa asina nan restourá i hasi e reparashon nesesario den máksimo dos dia di trabou. Tur kos ta keda kla i nan ta lag'é manera nobo pa bo i ku garantia. WNG Power Coating and Sandblasting. Yama nan awor aki mes, 594 4383. Por fin un solushon duradero. WNG Power Coating and Sandblasting Aruba. Masha danki! Multiplica bo ganashi, multiplica. Multiplica bo ganashi cu Multi-X. E wega adishonal nobo di Lotto! Multi-X ta duna bo e oportunidad pa multiplica bo ganashi te cu cinco biaha. Cumpra bo Lucky tres, kies tres cifra di cero te cu nuebe, mas e suma cu bo lo bet, agrega bo Multi-X cu bo compra di Lucky tres y cla bo ta! Gana cu Lucky tres y multiplica bo ganashi dobel, tripel te cu cinco biaha. Match Lucky tres y si un bala FP sali, E ora bo ta gana cinco shen florin y bo ta den wega atrobe. Mas chens pa gana y multiplica bo ganashi cu Lucky tres y Multi X. Multiplica bo ganashi cu Multi X. Lotto, e loteria. Hello Weekend ta dia 28, 29, 30 y 31 di oktober den Bochincha. Djaweps 28, e Spookhuis ta habri su portanan anto completamente gratis. Djabièrnè dal bo outfit oraño cu preto pa bo ta bini gosa Infusion, Tancredi, Sky y Music Box. Atencion djasabra tin premio. Pa the sexiest costume, pa e scariest costume, plus e hottest Halloween couple. Y for di cinco di atardi. Tancredi, Spike, Music Box. Y Tsunami. Djadomingo bin cu henter e famia ya cu for di cinco di atardi tin e Pumpkin Carving Night. Oh yes! Bacardi, Balashi, Chill, Magic Mango y Tropical Bottling Company ta invita bo pa bo yega. Bochincha! Hello Weekend! A bira 12 or mas 12 minuut, 12 or mas 12, ora exacto, kinan den studio hunto cu presentando bo Enfoke awe riba dja, ta djaranson caba, 27 di october 2021. Mira con october ta bayendo aki nos den pito final na fin, na mitad di siman caba akinan di october nos yama bo bon bini aki rato nos tin nos colega Nelson Speed Andrade For di un informacion di ultimo ora pariba di brug, pero keda bo pendiente p'esey. Nos tin nos coleganan tambe for di Cocolishi, caminda cu tin varios noticia andando y nos tin noticianan yegando for di sala di corte, caminda cu tin preparacion andando pa un caso serio cu lo tuma lugar pronto relaciona cu menasa riba bida di minister president, pa cual e personanan acusadonan lo presenta of lo mester presenta awor dilanti hues pa duna cuenta y razon di e locual ta sucediendo. Pero prome que esey, nos ta aki a caba pendiente pa nos haña e prome señalnan for di Cocolishi. Dicon? Tin dos cos sucediendo. Tin algo sucediendo den e momento cu Parlamento di Aruba. Un rato pasa a termina e reunion di Parlamento riba prijsverordening. Nos ta bay scucha aki rato di Minister Geoffrey Wever encarga Cu maneho di asuntonan economico di nos pais e ta presente of e tabata presente pa defende e ley den parlamento. No ta conoci si ta un ley cu ta e mes a bin cune den un luna cu ta sinta of ta un ley cu el a adopta y hereda for di ex ministro di asuntonan economico señora Xiomara Maduro. Nos lo conversa cune dentro di poco y pa tende con a bay cu tratamento di e ley, si e ley a pasa etc. Pero na e otro banda dus Na LG Smith Boulevard 76 trahadornan di Serlimar a duna acto di presencia. Mi no sa si nos por papia di un accion, segun mi nan ta den un reunion y nan ta sosteniendo nan lider sindical di e sindicato di trahadornan di Aruba sta, señor Diego de Cuba ta presente. Ta caba den Cocolishi pa atende un reunion cu señor ministro Ursell Arends riba e diferente retonan cu Serlimar ta pasando door di dje. Prome cu el a drenta Kòrtiku asina kinan Marco Espinosa a papia ku señor Diego de Cuba pa haña un promé impreshon di dje na momento di drenta e kokolishi pa atendé ku e mandatario enkargá ku e maneho di Selimar. Nos tin direktor di hospital tambe ta por ainan. Marco konta nos kiko ta pasando einan. Dal bai. Asina pues Patrick, nos ta aki riba Plaza Henny Eman, pa asina aki nos haña tende tambe di locual tabata e situacion un rato pasa, unda cu manera bo caba di menciona, nos tabata para pafo di Parlamento, nos bin comprende cu señor Diego de Cuba tabata yegando pa drenta den reunion cu Ursel Arends, djesdos or en punto e tin un reunion pendiente, el a drenta bestuurskantoor hunto cu shop steward señor Schwengel y demas representante den un comision cu lo representa e trahadornan di Serlimar pa asina aki trece diferente puntonan di salida cu ya caba den transcurso di e siman aki djaluna madruga caba a keda anuncia entre otro situacion di e posicion huridico di e trahadornan, incertidumbre di e compania sui generis riba su mes, estado financiero di e compania como tambe uniform, e seguridad na pi trabao y hopi diferente. diferente otro puntonan dilanti ku señor De Cuba i señor Schwengle a trese padilanti kaba e último transkurso di e dianan aki i nan lo a drenta un rato pasá pa asina aki vosiferá tur e puntonan aki i haña wak si ta haña oido di minister Ursell Arends. Nos ta den espera ku den mas o menos den kareda di un or e delegashon aki lo ta saliendo pa asina aki komuniká na e trahadónan. E trahadónan aktualmente ta pará Banda di e porta di e tribuna di Parlamento, manera bo por wak patras aki, e trahadornan di Serlimar ta aki, asina aki tambe mustra nan sosten y solidario cu e accion cu sindicato sta a yama, pues ya mirando cu e ultimo dianan ta transcuriendo no a duna mucho resultado, mirando cu e accion tabata te aya na San Nicolas na Kokstraat, a dicidi di opta di bin aki un grupo di trahador pa asina aki nan haña oido y mustra nan descontento pa locual ta e situacion cu ta andando na Serlimar. Laga nos wak si tog nos por combersa cu algun di e trahadornan aki presente cu ta aki pa asina aki tambe nos haña tende di nan punto di bista. Meneer, con ta? Nos ta bibo riba binticuatro ora dot com, bo guia Riba enfoke, konta nos di bo banda akshon ku ta andando varios dia kaba i te ainda no a mustra di duna mucho resultado. Well, bon dia na tur radio oyentenan. Ya, di parti komo un trahadó di Selimar, ya, nos ta buskando nos derechonan kinan huntu ku tur nos koleganan. Ya, e situashon ku nos ta bringando p'e ku tin sierto kosnan ku no ta na agrado di nos, anto a yega ora ku Mester bin un stop y ban ban papia corecto preto riba blanco pa nos por drenta bek pa haci trabou pa e pueblo. Boso a haña un chance e dia ey pa papia tambe cu Minister Arends, sin embargo awe atrobe ta bin reuni cune. Tres dia a transcuri y no a duna resultado. Con hopi mas pasenshi boso tin? Pasobra e incertidumbre cu boso tin dje ta uno hopi fastioso, mi ta imagina mi. No, en berdad e Minister a yega, el a bin trempan, marduga. Nos a para scuché completo, berdad, manera nos ta bisa semper tur e ministernan cu bin, nan ta papia nechi, tur bia ta primiti menco y nada no ta worde haci. Anto e decision di nos, osea, nos ta hopi contento cu el a yega, aprecio p'e, cu el a mustra su cara, yega pariba, nos ta asina contento cune, pero nos tin cu bay riba un deal, ke mende bo tin preto riba blanco, Sigur nos ta bai hasi trabou bek pa pueblo y tambe ya pueblo tambe nos ta pidi henter e pueblo di Aruba Selimar tur hende sa cu Selimar ta pasando please ban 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 coopera ban cosa paga pa asina tambe por duna e e e compania toch un entrada cu poco poco nan por bin riba pia bek. Como trahador di Selimar unda mas ta varios punto boso trece padilanti pero unda mas e zapato ta preta. Bon, ta hopi nan ta, ta hopi nan ta. E promé ta ku esun ku nan ta kita fe nos tur luna ei, nan a bisa ta pa pa durante e kuenti covid ke koke pa yuda e pueblo ke kone. Despues nos a bin a hisa ku e plaka no ta tege nan, ke mena e plaka ku nos ta nan ta kitando fe nos ta pa paga debe di Selimar. Anos komo trahadó no hasi e debe pa Selimar, ke men bo no por bin kita plaka fe nos anto. Pa paga debe Selimar e ta inhusto no, si nos ta traha hopi duro e trabou aki no ta un trabou facil, hopi hende sa ku e trabou aki no ta un trabou facil, e trabou aki bo ta haya hopi holónan stinky, diferente kos, hanskun, bo mester wòrdu tur dia eigenlijk bo mester tin hanskun nobo pero nos no ta haya esei tampoko, uniform, wak awor aki mes mi no tin safety shoe ke men tur e kos ei. Ya, tin hopi preocupacion den trahadornan. Pero si, nos no tin nada con, ami no tin nada contra cu niun hende. Esun cu bay trata, bay trata nan opinion, pero anos tin cu para pa nos derecho. Corda, ta un Selimar tin, no ta dos, tres Selimar. Mi ta haya esey ta parti fout cu caminda cu nan no ta bin para hunto cu e trahadornan, pasobra ta un Selimar tin. Y si dia ke cera, ta tur tin cu bay. Ke men di, bo tin cu para power hunto cu nos pa demostra cu bo ke pa e compania keda na bida. Danki. Meneer su nomber y fam? Hubert Ras. Danki meneer Ras. Ok, danki. Palabra di señor Ras cu ta un trahador di Serlimar aki na Plaza Henny Eman pa asina aki nan tambe vocifera nan preocupacionnan pa locual ta e situacion na Serlimar. Aki rato nos ta bia mas bibo Patrick pa asina aki nos duna mas informacion relaciona cu e situacion cu tin reinando pa locual ta e situacion na Serlimar. Aki p'e pase Marco nos a keda pendiente ki rato ku mas informashon for di Cocolichi nos lo keda bibo i fo oyente keda awo pendiente asina ku tin mas informashon nos lo duna e pase bek pa Cocolichi. Mientras tanto ku nos ta kedando kla nos ta mira un señal ta drentando for di esaki ta San Nicolas? Nos kolega Nelson Speed Andrade ta for di pariba di brug kisas nos tin ku kumsa bai banda nos tin audio? Kua ta bo kas? Anto ei den nan ta? Ei den nan ta atrobe, ta Spitsi, mi bai laman shete bia pa siman, shete bia pa siman warda kos ta warda mi sali. Ki ora bo sali wey? Ki ora bo sali? Ora i mei. Di mainta? Di mainta. I bai yega? Bai riba kabes, bai yega dies ora i trinta. Na kabes bo bai? Si. Mi ta baha e pone pone den auto, sali bai. Mi ta wak e hefe, e auto di e hefe di Michel San Nicolas, mi tras of ta su kolega. E pick-up di Gonzalo. I ken e auto ta, esun chikito ei? Si, esei ta mi sobrino. Ah, ta bo sobrino? Papa Boy. Si, mi ta bira. Ok, esaki ta Panama Maduro kinan, e ta kinan na e adres di su mama, paso awor ki Recherche a drenta e departamento di droga ta den e cas awor aki, team di aresto, tur hende ta kinan presente na e adres y nan ta atendiendo, investigando e caso despues ki a drenta un yamada cu lo a mira pasamento di tasnan di un boto Pa auto etc a cuminsa kustwacht ta bati alarma ainda bo tin e tas aden? Den aki e persona ke men ku esaki ta e tas ku el a baha for di e boto esaki dos tas enta e otro dilanti Tres tas e otro dilanti tambe. Tambe y ta y nan bo tin bo koy laman Si bo tin koy laman tin pomp di Di boto pisca pomp bo bilge pomp bilge bo pomp flapper flapper y aki den ki bo tin ki den ki bo tin ki den Ki den ta haas haas bo tin ki den Si. Esaki ta Panama Maduro shownan. Persona ku den pasado nos konosé tabata den e riba kaya pero awor ke ta biba di piskamentu. E tin su kinan su su kosnan, su plumanan, su kuchú, su su mashinnan di piska, su GPS por su marka, su GPS mashin, tur esakinan e ta kinan pero e den momentonan aki outoridat, tim di aresto tur ta presente na kas di su mama, e tim di departamento di krimen organisá. Tur ta presente y nan ta buscando algo cu pa nan ta robes. Polis ta papiando cu hende ta. Ah? Nan ta full robes. Shete bia pa siman mi ta bai lama shete bia pa siman nan ta listra taska. Ken ta listr'é? Kustwacht. Ayer a trobe kustwacht. Nan ta para riba lama? Nan ta para mi ora mi ta mi ta para di bir nan ta bin. Anto mi cuminsa sali core nan ta bin para pa mi mira bai bek ta bin pa bin listra den boto. Ora mi drenta bek atrobe nan ta bolbe listra den boto. Awe nan no a listra den boto, nan laga auto polis nan para wara mi yega por mi tas den auto bin mi tras. Kiko tin den tas? Poi lama, bin wak dilanti. Ok, ban wak e otro, ban wak e otro. Ban nos wak e otro den auto di nos amigo Panama Maduro cu tambe ta pisca. Esaki ta su otro tas cu e ta bay lama cune. Y tur dia bo ta bay lama cu e tas aki? Tur dia mesun tas, tur dia nan ta listo mesun tawa. Saki sushi pa hinka pisca wak coy coy lama nan tur. Kies ta? Saki? Si algo pasa bo riba lama bo ta di. Ah bo ta bati alarma. Ok. Tur satellite ta gara bo. Ok ok. Si bo perde of algo. Si si bo perde. Aki den tin tools wak tools bateria spare wak. Pa bo no perde. Tools, tools, wak, tools, verkijker, esei biaha su na mustra. Pa bo kere ta koe loko mi ta papia, wak, wak ei den, wak. Bo tools tin sparplug nobo di spare. Sparplug si ko bai robes bo laman. Si, tools, pie, hasta pies, parts nobo I di awor ki boto. tim di aresto ta den bo port di kas aki. Den mi port di kas atrobe. Kiko nan ta buska? Ki mensahe bo bo tin bo tin un mensahe pa nan of algo bo ta bo ta bo ta bo ta kiko ta? 2018 bo kumpra dos motor na Virgin Marine. Motornan wòrdu hartá te awe Recherche no tuma un deklarashon di mi. Bo a yama nan asi? Konstant nan ta drùk. Kier mi bai nan ta drùk. E awe ta rondonai polisnan den bo kas. Anto mi ruman homber a bringa ku un gai pariba i nan poko di dale gai un ante nan sera djes dia. E ora e tim aresto kore bin pero dikon boso no a bai buska mi motornan? Ya. Prensa bo tari, tur hende mester bai, ara ta ora será. Tur hende mester para den te kruising pa bou ya. Binticuater ora awe binticuater, mester cuminsa banda bai patras. Cabrito nan spanta aki paso Rokelino Angel a papia aki. Cabrito nan spanta kore bai aki. Laga nos bai patras. Rokelino papia, cabrito nan spanta. Laga nos bai. Team di aresto bani pariba ei. Laga nos wak te unda nos por yega paso e agente policial di San Nicolas Rokelino Angel a pidi pa nos bai para na Theeweg pa bou ei pasobra di ken e cas ta? Di boso? Nos ta bai trece e informacion. Nan ta bai kibra porta aki den e cas aki pa nan por drenta. Pa nos por sigui informa pa Aruba. Team di aresto presente na e cas. Aki nan, nan di cu nos para banda Sion Preto, e agente policial di San Nicolas, Rogelino Angela. Na momento cu el a dal un grito, e cabritonan spanta core bai. Para ki nan i nan. Laga mi hasi mi trabou. Ta kon patras bo ka mi para. Nos tambe tin ku traha ruman. Bo sa grita wor i spanta tur e kabritunan. Rokelino, ba dal un grito pa spanta tur e kabritunan. Mihó pa keda drumí na kasa wei homber. Esaki ta informashonnan ku nos ta tresiendo pa e komunidat di Aruba. Nos ta bibi direkto aki for di Cayena Straat. Panama Maduro ta rabiá pasobra ku nan ta molesti'é kada salí. Shete dia pa siman e ta sali, nan ta molesti'é. E dia tin su tas ku su pertenensianan di piska. I awor aki tim di aresto aparentemente a bin kibra porta. Nan ta na un adrès di su mama, segun el a splika. Nan ta na adrès di su mama. Aki nan nan ta. Ay no, porque nan ta bota mai. Ah. Ok, nos ta bibi directo for di Cayena Straat un biaha mas nos ta splica boso. Eh, Kustwacht ta bati alarma pasobra tin un problema. Esei ta procura? E kustwacht a bati alarma pasobra ku nan a mira pasamentu di tas di boto pa outo, hende a baha ku tas i nan a sospechá ku lo tin kosnan robes. I p'esei mes nan a mobilisá, nan a kuminsá buska un Nissan March A 22094 i patruyanan a topa kuné aparentemente riba kaminda. Awor ke nan yega na e adrès aki, nan bai un otro adrès tambe na Nieuweweg kaminda ku Panama Maduro lo ta biba. Esaki ta kas di su mama, manera el a splika ku a na straat. I e bèrdat nan a mustra nos ku e tin diferente tas ku pertenensianan di piska, liña di piska etsetera, pero ta sospechá ku algu robes a wòrdu pasá for di boto pa outo. I ta p'esei awor aki tin investigashon andando, bo ta mira e personal di tim di aresto saliendo ku nan toolsnan di kibra porta. I awor aki nos ta riba un distansia naturalmente, pero nos lo sigui informá bo ki tur ta pasando aki na San Nicolas, pasobra tin un akshon di Crimen Organisá, departamento aki na e adres por mira cu e departamento di droga ta presente haciendo nan investigacion. Por mira tambe nan a pidi tambe patruyanan di caya na San Nicolas pa bin duna un man pa cera caminda. Agentenan policial presente na e adres aki y awor aki nos ta pendiente pa wak kico nan ta bay haya pasobra nan ta insisti cu tin algo. Awor ki polis a papia cu Panama Maduro. Nan a para su vèn tambe di Nieuweweg. Nan a bin aki tambe na e adrès na Cayenastraat na kas di su mama. Awor aki ta pidi pa e bandoná e área. I miéntras ku nos ta tresiendo imágennan bibu direkto aki for di Cayenastraat na San Nicolas unda ku práktikamente nos por papia di un inval na un kas kaminda nan ta buskando droga ku lo a yega Aruba den un boto un rato pasá. Ya for di basta rato caba nan ta riba e cos aki. Awor di un rato pasa den un otro imagen, den un otro live cu nos a haci pa colmo riba un pagina robes di mi di mi di mi di mi Facebook page cu mi coleganan por bay tira un bista riba dje aki rato. Panama Maduro tabata a yega na su cas na Nieuweweg y nan tambe patruyanan a rondone, nan a check e ta tin su tasnan di pisca cu lin pisca, cu GPS, cu hemchi, cu has, cu tur cos den dje, jug cu has. Esei ta loke ta tin. E dia la sali ocho ora i mei di mainta. Henter e asuntu aki a kuminsá drai banda di Djesunor, ke e dia la bai kabes. En bèrdat nan a bin, nan a mustra nos dos pikuda ku nan lo a piska. Nan a mustra nos imágen di dos pikuda ku nan lo a piska. I despues di nan, nan a bin pa ki banda pa Cayenastraat. I akinan ta kaminda ku nos ta na e momentunan aki Aruba, unda nos a bin topa ku nan akinan. El a bisa esaki ta kas di su mama. Esaki ta kas di su mama i i e ta bisa ku ta piska el a bai piska. E pero polisnan, Departamento di Crimen Organisá, UGC, ta buscando otro cosnan. Esaki ta e departamento cu ta handle cu droga y e sospecho ta cu na momento cu e bot a drenta nan lo a trece droga. E ta bisa esta Panama Maduro cu tur sali nan ta nan ta atende cune ariba lama. Cada sali ke haci nan ta bord e boto y. Awe nan no a borte, pero nan a bati alarma pasobra e auto, ora cu nan a pone tas den auto, nan a manda polis pa bin tira bista riba e auto. E auto no a worde haya mesora, despues nan a topa cune, un Nissan March dos dos sero nuebe kuater, nan a top'é den e caya aki, nan a par'é, e ta bisa cu ta su sobrino ta cu e auto, y nos no sa si nan a haya algo, te awor aki nos no ta mira cu tin detencion, si ta e caso cu tin investigacion andando na e adres, na e adres ki nan na. na Cayenastraat y nan ta caminda cu nos ta awor aki. E unidadnan di Departamento di Droga ta presente, Departamento di Straatdienst tambe ta kinan pa tene tur cos veilig pa e miembronan di Recherche por haci nan investigacion den e adres aki. Nan ta buscando, ke men team di aresto tambe ta bezig, ke men ta un cos completo, un cos cera cu tin den Cayenastraat aki na e adres caminda mama di Panama ta biba, segun Panama y nan su mama ta biba y nan ta caminda cu nan ta na es momentonan aki. Pues nos ta bibi directo treciendo informacion for di e cayanan aki na San Nicolas, den curazon di San Nicolas aki den Cayenastraat, den e area di e sede di PPA, team di aresto presente, departamento di droga presente y tambe por mira. E polisnan di straatdienst tambe ta presente pa e wak lomba di nan koleganan ku ta den e kas, mientras ku e yu ku ta Panama Maduro tambe ta presente pero nan a bis'é bai para un otro kaminda mas pariba. E ta esun ku a bisa ku el a bai piska mainta ocho ora i mei, el a drenta di Caribe Sonoro ora ku henter e kos aki a kuminsá i awor ku nos tin diesdos or di merdia ainda nos ta Diosor pasá, den pleno ora di merdia, e a haya auto y a prepara un team y a haci e inval ariba e adres aki den Cayena Straat. Te asina leu cu nos sa, no tin detencion. Si e Nissan March 22094 ta para pariba ya, bo por mira e auto, 22094, esey ta e auto, e vehiculo cu tabata sospecha y ta worde busca cu lo a sali cu tas, sali cu cosnan den auto. Pues esaki ta e situacion cu nos a. Esaki ta e informacion cu tin awor aki na Nieuweweg a un rato ok nan a para auto pero nan no a haya nada nan a topa cu Panama Maduro si cu un otro familiar di dje nan a baha cu dos picuda y nan tabata tin tas berdad pero tasnan cu cosnan cu nan ta tin limpi nan a mustra cu nan tin flapper. Li pisca, GPS, etc. Etc. Emmer cu has, jug, etc. Y e Panama ta bisa cu cada bia nan ta controle, nunca nan haya nada, etc. Pero nan tin un wowo ariba e situacion, e movicionnan y ta pesey awe nan a dicidi cu na momento cu Kustwacht a bati alarma pa pidi polis yuda nan, polisnan a sali yuda y a activa tambe mesora E personal di UGC, ku ta e departamento di krimen organisá ku ta responsabel pa investigashon ariba kasonan di droga, i nan a yega na Cayenastraat, kual ta un adrès ku probablemente Panama a pasa promé ku el a bai den Nieuweweg, i awor aki nan a drenta e kas den Cayenastraat unda ku nan ta hasiendo un investigashon kompleto na dicho adrès. Pues nos ta pendiente pa wak kiko mas lo bin afó na e. E den investigashon ku ta tumando lugar kaminda ku e departamento di droga, e tim di aresto, tur ta presente parti paden, mientras ku e polisnan uniformá ta parti pafó ki nan presente pa asina wak lomba di nan koleganan ku ta hasiendo investigashon parti paden. Nos wak si por zoom un tiki akinan pa nos wak den kura. Ta mira miembronan di Recherche y tambe miembronan di Crimen Organisa, Departamento di Droga, bezig y nan den cura, mientras cu parti pafo bo mira e agentenan policial druk druk y nan ta para ta tira bista wak lomba di nan coleganan paden. Mantené no bo sintonia pasobra binticuatro ora dot com lo keda den e área aki pa asina informá bo ariba tur loke ta pasando for di Cayenastraat, inval pa droga etcetera etcetera. Un rato pasá despues ku Kustwacht a bati alarma ku un bote a yega tera i a baha ku tas etcetera bai kuné. Te ainda nos no ta mira ku tin detenshon. E outo tei, e outo asta a hala un banda, para mas pariba ya, te pariba ya, ok, bou dje mata, e gainan ta den e kaya, para na e outo, pues nos ta keda pendiente. For di e adres aki na Cayenastraat, nos lo sigui informa bo Aruba ariba e ultimo informenan atrabes di binticuater ora dot com, pasobra nos ta ei tur kaminda. Na punta pa punta di e isla aki pasobra nos tin un obligashon i deber di informá bo di tur loke ta pasa ariba nos isla. Danki p'e pase Speed. Einan for di Cayenastraat, for di San Nicolas, mas trempan drenta informashon ku tin un boto lo mester a yega tera pariba di brug banda di Baby Beach nei tras anto mishi ku. Yega costa y un auto lo a tuma algo for di e boto anto e boto a sigui anto e auto bin. Ta sospecha cu ta señor Panama Maduro lo a tuma algo for di boto. E ta conta su banda di medaya, e no ta deteni, el a mustra nos, bo tambe por a mira su tasnan cu su equiponan, hermentnan pa pisca, haas, etcetera y y. Nos a laga polisnan hasi nan investigashon i nos tabata presente, nos lo keda pendiente nan for di San Nicolas pa asina trese informashon. Bo por mira si, oyente, ku esnan di polis i e departamento antidroga ta bastante okupá e ultimo dianan aki, ultimo siman tin un kartel grandi na Santa Cruz ta bou di investigashon. Ei a bishita tres kas, a detené kasá di un eks polis òf un polis ku a fayesé, su pareha ta detení. Pa kasonan di droga, tin otro personanan detení. Diferente kas a haña bishita di inval di e mesun grupo aki di UGC, e ta Unit Georganiseerde Criminaliteit di polis. I bo mira pues ku mientras ta buskando na Santa Cruz ken ta manda droga, ken ta paketá droga, anto mand'é ku avion dor di Goli Bolita pa Merka. Awoki ta purbando pa sera e kren di unda droga ta bin i ta purbando pa mira ken ta bin kuné di pasuit trese Aruba pa por paket'é den bolitanan chikito anto mand'é bek Merka. Ta un kartel e ta, no ta un koko ta forma i den e kaso aki ta mirando di unda e invoer ta bin a hasi un intento awe. E persona sospechoso ta bisa ku di Nadia Berta piskadó e ta, ta piska shete bia pa siman i tur shete dia pa siman Kustwacht ta par'é pa investig'é. Obviamente nan tin hopi wowo riba dje i awe ta bisa ku no tin nada. Polis na su kas, o polis a bai su kas o polis a bai kas di su señora mama pa hasi un inval i un búskeda i nan ta huntu ku tim di aresto etcetera. Kebé nos lo keda pendiente pa duna bo mas informashon aki rato for di San Nicolas, mientras Marco Espinosa ta aki for di Cocolishi pendiente pa reunion di Serlimar cu a cuminsa cu ministro Ursell Arends. Mas trempan e sindicato kier haña contesta. Nan a duna e ministro un carta. Ayer e ministro tabata cu nos den studio, a bisa nos e banda di medaya di gobierno y e realidad ta, mester bisa con manera ke ta, no tin cen. Serlimar tin añanan caba pasando den problema y Serlimar ta depende di subsidio di gobierno. Hopi hende no ta paga nan cuenta di Serlimar tur luna, segun mi ta un binti pico, 30% ta pagando, e gran mayoria no ta paga. Anto yori bo tin di e compania den un problema serio cu e trahadornan ta mendo no tin placa ni pa paga nan salario. I awoki e sindikato ta papiando ku gobièrnu mira kon ta bai regla un ke otro, kiko por hasi ainda, kiko no por hasi. Dus nan ta pendiente pa e parti ei. Dus aki rato nos ta bai haña informashon for di Marco ora ku e sindikato sta sali for di e reunion ku ministro Ursell Arends. Promé ku nos kontinuá mi ke kòrda bo ku Total Cleaning Services ta buskando trahadó. Total Cleaning Services nan ta hire hende, nan ta buskando trahadó. Buscando cu urgencia personanan cu ta interesa den e siguiente vacaturanan. Atencion! Housekeepers ta requeriendo lo siguiente, flexibel pa traha diferente warda, incluyendo den weekend, habilidad pa usa ekipo industrial y productonan di limpieza, tambe condicion fisico pa por cumpli cu e demanda di e trabou. Tambe mester por presenta papel di bon conducta, mester tin permiso balido pa traha. Tambe ta buscando, apart di housekeepers, nan ta buscando tambe casino cleaners. E rekerimento pa esaki ta, fleksibel pa traha diferente warda inkluyendo wikènt, abilidat pa usa ekipo industrial i produktonan di limpiesa, kondishon físiko pa por kumpli ku e demanda di trabou, mester por presentá papel di bon kondukta i mester tin permiso bálido pa traha. Debe sa mesun rekisito pa housekeeper, sa mes tin pa casino cleaner. Apliká mesora. Manda bo CV na HR Aruba, H-R-A-U-A, H-R-A-U-A, at total-services dot net of bo por yama 525 34 48. Tambe por pasa apliká personalmente na e ofisina di Total Cleaning situa na Barcadera 5F, 5 Foxtrot. Esei ta e ofisina di Total Cleaning Services na Barcadera. Ke men oportunidat pa trabou tin, por fabor solisitá pa asina bo tambe por haña un trabou pa bo por. Traha y gana bo bo salario, gana bo cen dignamente y crece den e compania. Total Cleaning ta un di e companianan di limpieza di mas grandi di nos pais y ta sirbi no solamente hotelnan pero tambe diferente compania, hopi compania ta haci uso di nan servicionan, pues bo tin un chance pa bo crece den e compania aki. Total Cleaning Services di nos amigo Van Tregt y tambe Ronnie Van Tregt y tambe Wilfred Ras hopi aña pues dedicando na mantene e negoshinan y mantene tur nan clientenan contento y mantene lugarnan limpi. Tin diesdos or mas 41 minuut nos a informa bo mas trempan un rato pasa den un boletin special mientras nos ta pendiente pa nos haña señor Geoffrey Wever su prome reaccion despues di e reunion di parlamento cu a tuma lugar mainta. Nos ke informa bo cu Otro mañan djabièrnè awor den ora di mainta, Korte den Promé Instansia ku ta atendé kasonan penal ta bai trata un kaso bastante interesante. Ta trata aki di personanan ku a menasá Promé Ministro di Aruba. Manda un manda menasá un mandatario den funshon ta un krímen i hustisia ta persiguí esunnan ku hasi nan mes kulpabel na e práktika aki den un esfuerso pa destabilisá órden públiko i stroba un ministro pa por ehersé su trabou trankil. E akusadonan ta John Andil Amador Bridgewater, Joylene Aransta Gonzales i Lidienne Adriana Teresa Marta. E akusashon kontra nan ta di a menasá promé ministro dia bintinuebe di desèmber binti binti. Imaginá bo, den pito di fin di aña a manda un menasa serio, menasa di morto, kontra bida di minister president Evelyn Wever-Croes. Ta akusá. Den e kaso aki adishonal, esta Lidienne Martha di a menasá Prome Minister ku morto riba dia bintinuebe di desèmber tambe binti binti. Por kòrda ainda ku dia bintinuebe di desèmber aña pasá ora di graba grabamentu di e mensahe di fin di aña dilanti sede di gobièrnu tabatin èkstra vigilansia. A haña masha straño ku ta sera kaminda pa un grabashon. Un fotógrafo di gobièrnu a aserká Brian Coleman, nos ta kòrda di bintikuater ora dòt kòm, e tempu ei bisando ku minister presidente riba high alert debí na menasa di morto ku e mandatario a risibí den su direkshon. Segun e fotógrafo di gobièrnu, polis a konsehá nan pa tin èkstra vigilansia. Por a tuma nota di vários tim di tim speshal di polis den serkania manera e Rapid Response Team, RRT, e vip Team di polis ku ta kuida mandatarionan, E unidat di K-nine di kachónan di polis i te hasta e propio Alto Komisario Vanessa Kok tabata presente pa e grabashon. Un e kaminda keda no ménos di 45 minüt será djei tráfiko por a sigui normal. Ta sospechá ku e menasanan aki tabatin di aber ku toke de keda, ku na momento di su introdukshon e tempu ei a kousa opinionnan miksto. Esaki pues ta e un. Djabièrnè awor, si tur kos ta bon, djabièrnè mainta i nos bintikuater ora lo ta presente den sala di korte pa asina nos sigui esaki di serka. E fotonan ku bo ta mira ta e outonan di vip team di polis ku a kuida esaki ta tur rònt di kas di señor Evelyn Wever Croes na Cero Blanco a pone outonan di polis ku diferente polis Specialmente entrená pa cuida mandatarionan, a pone auto strategicamente stacioná tur rond di su cas y ta vigilá tur auto sospechoso cu pasa den becindario y haci cualkier movecion straño, polis sali nan tras mesora y polisnan a cuida e mandatario binticuater ora pa dia. Mi ta acorda polis tabata stuur su auto p'e Kore dilanti di su outo, patras di su outo, pa asina kuid'é. I e tres personanan kaba e tempu ei hopi hende kere ku ta Richie Danis a menasá minister president. A resultá ku no ta bèrdat. Richie Danis tabata detení pa un otro kaso ku tin di aber ku su mesun mama ku el a purba òf ku el a menasá òf ta tin un intenshon ménos bon ku su señora mama pa kual el a risibí kastigo p'esei kaba. Pero Esaki ta e tres, esaki ta e trio, esaki ta e tresnan, nan ta John Bridgewater, Joylene, Jolene Gonzalez y Lidienne Marta. E tresnan aki awoki ta enfrentando acusacionnan hopi serio di parti di Ministerio Publico, ta acusa nan di a menasa e maximo mandatario di nos pais cu morto y mi sa con hacié si ta riba Facebook of unda nan hacié, pero Unda ku bo menasá un mandatario, ken ku bo menasá ta un problema, no? Ken ku bo menasá, un persona sinti su mes manasá, menasá, e ta bai polis i bo tin ku duna kuenta i rason na outoridat, nan ta detené bo, bo bai hasta será. Menasá un mandatario di un pais ku morto bo ta yaba den problema serio. Nos ta mira algun siman pasá señor Mark Rutte, tambe minister presidente di Hulanda, tabata bou di menasa i nan a detené personanan. Mas ku un, si mi ta ekiboká, relashoná asta un eks polítiko nan a detené e tempu ei na Hulanda relashoná ku menasa riba e promé mandatario di Reino Hulandes, señor Mark Rutte. Aki na Aruba, djabièrnè o otro mañan, e tres sospechosonan ku a akusá minister president Evelyn Wever-Croes ta den korte, 24 ora lo ta presente, klabá den korte, pa asina nos por informá bo kiko a bini padilanti, pakiko nan a menas'é. Ta sospechá ku ta algu di ber ku toke de keda, e medidanan ku gobièrnu a tuma e momento ei pa fin di aña. De fakto gobièrnu a bin ku un toke de keda bèk pa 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 aña nobo nos por kòrda. Si esei a trigger un menasa di morto kontra e mandatario no ta konosí, pero echo ta ku tin un menasa i djabièrnè awor den korte nos lo haña mas aklarashon ora ku e doño di kurpa nan mes, e sospechoso nan mes lo tin ku bai splika un magistrado dikon kiko a motivá nan pa menasá señora Evelyn Wever-Croes i Pa nos skucha tambe kiko Ministerio Públiko, kiko fiskal lo pidi komo kastigo pa e trio aki. A bira 12 or mas 46 minüt awe mainta, manera ku señor Edgar Vrolijk a primintí, e presidente di Parlamento, el a prepará un agenda masha ekstenso pa e parlamentarionan di kual tur dia tin reunion. E ke mira e parlamentarionan traha tur dia, traha pa nan salario, traha pa nan sèn, meskos ku nos tur tin ku traha tur dia, awèl e ke pa e parlamentarionan tambe por lo ménos ta na parlamento i por lo ménos ta produktivo en bes di keda kas henter dia, trae mèrdia bai kondoler na entiero i despues bai gana un salario di dies i piko mil florin pa luna pasobra ta miembro di parlamento bo ta. Teori Edgar Vrolijk ke pa e salario ei bo tin ku traha por lo ménos ocho ora pa dia I el a pone reunion kasi tur dia. Ayera tin reunion, djaluna tin reunion, awe, mañan tin reunion otro bes, djabièrnè tin reunion. Ke e parlamentarionan ta nan tin un agenda rant rant debí na un un dinamismo enorme ku ta bibando den e presidente di parlamento. Awe a atendé un reunion riba e prijzenverordening, un kambio den den asuntu di prijs i tambe kon gobièrnu òf hustisia por persiguí Esnan di komersiantenan ku no a tene nan mes na preisnan regulá pa gobièrnu, por ehèmpel, pan, aros, suku, lechi, e kanasta básiko, lokual ku e preisnan kontrolá dor di gobièrnu, hopi negoshi ta hasi manera nan ta wòri. Gobièrnu ta bisa bo no mag bende mas ku tantu, nan ta bende tòg. Anto ora nan a adaptá e lei den kual por persiguí nan, por tuma medida, por sanshon nan, etcetera. Pero pa mas informashon nos ta bai skucha señor Ministro Geoffrey Wever, ta Minister di Asuntunan Sosial, ora ku el a kaba di sali for di sala di Parlamento, nos a ward'é pafó pa nos puntr'é i nos haña su promé impreshon riba e reunion aki ku a tuma lugar den Parlamento i pa nos tende kon a bai ku e reunion, el a haña sosten unánime òf no i kiko ta bai kambia pa e pueblo Ku pasamentu di e lei af adaptashon di e prijzenverordening awe den Parlamento. Mi tabata bek den sala di Parlamento e biaha aki komo minister. Esei tabata un eksperiencia diferente pero hopi agradabel. Sala di Parlamento tin e tin un impakto riba bo, dus ta ta great pa ta bek i pa bin ku e lei aki. E lei basikamente ta amplia e protekshon di e konsumidor, dus e ta basá riba un kambio di e prijzenverordening. Ku ta un lei ku nos konosé pa hopi tempu ta kaba i ta e base, por ehèmpel, pa e kanasta básiko, e preis di gasolin. I awe Parlamento a aprobá un ampliashon di e lei ei ku básikamente ta duna e ministerio òf e minister enkargá, e minister di Asuntunan Ekonómiko i bei mandat e departamento, outoridat mas amplio pa enforsá e lei. Dus loke promé tabata e kaso ta ku Tin kontroleursnan ta bai, nan ta kontrolá establesimentunan, pero nan no por aktua, nan no tin e outoridat legal, e prerogativo pa tuma akshon, pa imponé un but òf pa sera un establesimentu, nan tin, nan ta dependé di e poder di kuerpo polisial. Anto esei ta un proseso ku ya pa hopi tempu no ta wòrdu enforsá mas, e kontrol si ta ei semper, pero a disidí ku ta bon pa duna e departamento mes mas poder, poder legal pa por imponé but i eigenlijk ta dos dos kambio fundamental a bin kuné ta uno ku bo por imponé un last onder dwangsom i un ku ta e but i e last onder dwangsom ta inserá ku nan por imití un dekreto un beschikking kaminda ku nan ta bisa e e establesimiento ku bo tin pa kumpli ku por ehèmpel e prijsnan establesí den e kanasta básiko dus establesimientonan ku ta bende produkto riba e e prijsnan stipulá. Awor aki nan ta bai haya un beschikking kaminda bisa bo tin e obligashon pa hasié, si bo no hasié bo ta verbeur un dwangsom. Dus bo tin ku paga un suma ku nan ta imponé ku ta basá riba un sistema legal i si bo a kometé sierto infrakshonnan bo por haya un but te un máksimo di 25.000 florin. Dus ku e lei aki e e esun ku a gana ku e lei aki ta e e konsumidor pasobra awor e departamento tin mas toolnan legal pa enforsá e lei i i i kontro ora ku di kontrolá tambe make sure ku e ta efektivo. Dus den sentido ei ta e ta un lei e ta un lei interesante i ya tawata tin preguntanan di señora Gunso di di mas el a bin ku un par di bon pregunta a kon purba di kontestá nan i segun mi na final el a keda kontento ku e e respuestanan ku nos a duna i e lei wòrdu aprobá unánimamente i esei ta Semper ta bunita pa wak pasobra bo ta wak ku tur e parlamentarionan ta wak ku tin ku tin un benefisio den e kaso aki pa e konsumidor i tur hende a vota na fabor. Dus kontento ku e resultado ei. Ki tempu e lei aki ta bai na vigor? Oke, bon pregunta. E lei ta e base, dus e kambio di lei a bin i en bèrdat e no ta drenta na vigor inmediatamente, e ta drenta na vigor un momento bepaalde bij landsbesluit, dus mester bin un landsbesluit ainda, pero esei no ta e komplikashon. Komplikashon ta ku, òf e komplikashon, e situashon ta ku mester bin loke nan ta yama un LB-ham, un Landsbesluit Houden Algemene Maatregelen. Anto den e Landsbesluit ham ei ta bai pone e kondishonnan, e kuadro kon bo ta imponé but. Dus bou di ki momento, ki tipo di but, kiko e beleid, e maneho ta bai ta. E ta usual ku den e tipo di leinan aki bo ta wèrk esei uit den un LB-ham. Anto esei Ta den preparashon kaba, dus e Departamento di Asuntunan Ekonómiko tin un un draft ku ta basta elaborá kaba i awor aki e tarea ta pa kompletá e proseso ei, perkurá pa e hendenan den e departamento haya nan, nan ta bisa nan omscholing òf nan bijscholing, anto e ora por emití un dekreto pa e lei drenta na vigor. Dus esei ta bai ta e next step. Esaki ta e promé paso, e base i awor mester sigui ku e uitvoering, dus e implementashon di esaki. E komunidat semper ta keda puntra tambe riba lokual te prijsnan di kanasta básiko ta sondeando pa hasi algo ariba e esakinan, kambio den e produktonan, kon ta ehersé pa bin ku produktonan, kisas ta algo ku ta den palabrashon kisas ku e Departamento di Asuntunan Ekonómiko. E señora Gunn tambe a hasi un bon pregunta over di esei puntrando si ta bai amplia kanasta básiko i òf pa elaborá over di esei i nos a splik'é ku E kanasta básiko ora ke kambia e ta basá riba un konsultashon ku diferente departamentonan, ku komersio pa yega na amplia òf pa pa establesé e kanasta básiko. Último biaha ku esaki a sosodé den forma regular tabata na 2019. Tin 20 kategoria di produkto den e kanasta básiko, anto kada kategoria ta supdividí den otro, ban pone markanan i i hoeveelheden, dus quantities. Tin mas di mil produkto ku na final di dia ta den e kanasta básiko i na momento ku e covid, ku e pandemia a surgi, a bin ku un ministeriële regeling basá riba e mesun lei aki, riba e prijzenverordening ku nos a kambia awe. Anto den e areglo ei a bin ku un kategoria adishonal, si mi no ta erá diesinku produkto adishonal ku a wòrdu añadí na e kanasta básiko pa un periodo temporal. Mester kòrda ku Nos tin merkado liber, un pais, nos ta un pais ku un merkado liber, esei ta nifiká ku en prinsipio gobièrnu no mester establesé preis i mester ta hopi terughoudend, dus no no usa e tool aki demasiado lihé pasobra e ta demotivá komersio, dus e no ta algu ku bo ta simplemente yega bisa bo ta pone agregá produkto, bo tin ku ègt sondia e nesesidat pa hasi esei i ora ku Gobierno haci esey e ta usualmente parti di un proceso cu ta tuma su su tempo y e ta algo cu cu kisas por wordo wordo evalua pero na mi momento aki a cabi tuma dus e ampliacion cu ta ta temporal y mester wak kico ta e e e posibilidadnan pa futuro den esaki. Señor Wever, por ultimo ya cu bo a topa toca e tema di un tiki di covid, E komersio, e komersiantenan uní i gremionan ta ta preokupá ku sierto medidanan i sierto restrikshonnan ku ainda tin. Esaki tambe tin ku atenshon, bo ta lo tin un chèns pa den futuro kisas reuní ku nan tambe, ounke nan a pidi pa reuní tòg ku Minister Presidente, pero kisas di bo banda tambe komo Minister di Ekonomia. Bon, mi a invitá tur tur gremio kaba. Tur representante di gruponan profesional manera e fiscalistanan, e abogadonan, nos a invita Camara di Comercio, m'a invita Cuba tambe m'a invita, m'a invita ata, AHATA, tur a wordo invita pa duna nan vision y pa vocifera nan preocupacionnan y e San Nicolas Business Association pa uni nan puntonan di preocupacion. i i atendé nan. Dus e trabou ei ban pone nos ta bezig kuné pa e diálogo ku sektor ku sektor komersial. Pasobra mi ta kere esei ta bai ta e éksito di e próksimo kuatro añanan, e diálogo ku sektor komersial, skucha nan, anto wak kon hunto nos por trese kambionan ku ku nan sa kiko ta nesesario. Anos komo mandatario no tur ora sa eksaktamente kiko ta biba eifó i ta nan ta esunnan ku ta nan ta bisa on the ground. Dus e promé kos ku mi a hasi manera ku nos a drenta den gobernashon ta pidi tur hende pa trese nan puntonan dilanti. Tin di nan a hasi elaborá dokumentonan di seis página ku tur sorto di puntonan di preokupashon i nan a tuma e tempu tambe pa bin bishitá mi i spliká mi den persona kiko nan preokupashonnan ta. I ta e esaki nos ta bai bundel pa bin ku un ya un pakete di laat nos bisa di insentivo pa sektor komersial, kitando e red tape, yudando nan ku ku resolvé problemanan ku nan ta señalá den komersio pa asina krea un ambiente kaminda ku komersio ta sinti nan mes liber i motivá pa pa sigui traha pa Aruba. Danki señor Ministro Geoffrey Wever den su disertacion, den su entrevista un rato pasa, caminda cu el a trece informacion pa nos relaciona cu e E parti aki pues di e prijzenverordening con esaki ta bay tin un cambio pa comunidad y kico comunidad por spera den e parti aki. Manera bo sa cada bia cu bin cambio ta bin e ley aki den cierto forma ta bay proteha nos mesun comunidad, proteha e clientenan, e cumpradonan pasobra pa comercio no pone prijs manera cu nan kier. Anteori y si haci esey toch. E ora nan ta kore riesgo ku nan por haña den problema ku gobièrnu, ku hustisia, etsetera, ku kobransanan, ku multanan adishonal ku kisas nan no ta spera riba dje, pero ta parti di loke ta posibel den un semehante situashon ku no tene nan mes na regla. Pues esaki ta señor Ministro Geoffrey Wever, Ministro di Asuntonan Economico, un rato pasá den un entrevista cu 24 ora dot com hunto cu Enfoke. Prome cu nos continua mi tin cu informa bo si ta hamber bo tin, awel Cushina di Tucu ta habri. Cushina di Tucu su menu pa awe djaranson 27 di october. Tuma bon nota, awe ta mi dia, awe ta galiña stobá, awe tambe tin spare ribs hasá cu fried rice, tin ayaca na Cushina di Tucu. Pa esun ku ta ya kaba di ambiente gaita ku fin di aña, Ayaka tin awe merdia na kushina di Tuku, tin garlic shrimp, tin grouper filet jampau, piská moli jampau tin awe na kushina di Tuku, tin steak a la plancha, tin pecho di galiña a la plancha, tambe pa si ta karni di porko bo ke kome tin pork chop, tin pork chop, si ta kome di lamá tin bakalau, tin pia di galiña hasá, i tin chicken wings. Tur e platonan ta wòrdu sirbí ku aros, ku salada, banana hasá, aros i salada varia tur dia. Preisnan ta kuminsá for di i ta varia for di diesdos sinkuenta, dependé e kahita ku bo ta eskohe. Mas chikitu, bo ta paga ménos, diesdos sinkuenta, mas grandi, diesseis, mas grandi ainda, diesnuebe florin. Tambe nos ke kòrda bo ku nan tin cheeseburger combo ku batata i koi bebe pa diessinko florin so. Tambe nan tin e basketnan di saté, steak and cheese, pork chop, chicken wings, pia di galiña. Nan saus ta varia, saus di pinda, saus di garlic, saus crioyo, saus rosado, saus di blue cheese, tuco glaze, saus di barbecue, tartar sauce y tambe nan tin e saus di honey mustard. Yama nan 568 85 66, 568 8566 e number di telefon pa bo yama Cushina di Tuco. Nan ta situa na Bubali 109 A cu ta net banda di Cheng's Supermarket. Esey ta na Cushina di Tucu pa cual nos ta invita bo pasa einan y saborea y busca bo cuminda preferi. Manera bo ta scucha nan tin un amplio variacion. Wak cua ta esun cu bo ta gusta anto bay p'e awe na Cushina di Tucu. Einan na Bubali pues manera nos a bisa caba nan tin un variacion hopi grandi y tin pa tur hende. Siman pasá un grupo di dies empleado di Banco di Seguro Social, esta SVB, a subi kaya pa un akshon relámpago riba komersio. Meta di akshon tabata pa konstatá si negoshinan a inskribí tur nan trahadornan, pues pa garantisá ku trahadornan ta konta riba un seguro sosial den kaso nan haña aksidente na pidi trabou òf nan ta kubrí nan salario ora ku nan bira malu. P'e akshon aki hasi uso di no ménos ku dies empleado di SVB, Ku tin e poder di polis ekstraordinario, nan ta bisa na hulandes buitengewoon agent van politie, pues nan por duna multa. E grupo aki pues a subi kaya djabièrnè, manera nos a bisa kaba. For di dos or i mei di merdia, nan a bai te ku dies or di anochi i a bishitá un kantidat di diferente establesimentonan komersial pa asina nan por yega na mira ken ta kumpli i ken no ta kumpli. I den e kaso aki, manera ta konosí, ta obligá pa sigurá, ora un rato akinan. Ta obligá pa sigurá tur bo trahadornan i i i den ta mara den lei na SVB. Pasobra tambe bo tin e aspekto ora nan kumpli 65 aña nan tin ku kobra penshun. Pero durante kontrol e polisnan ekstraordinario di SVB a bishitá un total di diesinko kompania ku a skohe for di e banko di e data di klientenan. Di e diesinko kompanianan ku nan a bati na nan porta a konstatá ku shete di e kompanianan aki No ta inscribí mes na Sociale Verzekeringsbank, SVB. Dus prácticamente mitá no ta inscribí mes. Esei ta caba ta motibo pa un multa halto pasobra no ta permití segun nos leynan pa haci negoshi y pa tin empleado den servicio directo sin cu ta cumpli cu e primanan social. Di e diescinco companianan aki nan tin empleá 166 empleado, trahadó. Dje grupo aki di. Nos bisa di 166 empleado, 90 tabata inskribí korekto den e sistema di SVB. Lamentablemente 60 trahadó no tabata inskribí mes. Ke men nunka nan nòmber no a yega einan na SVB. I ainda mester añadí ku tin 24 trahadó ku ta inskribí bèrdat, pero ku informashon inkorekto, lokual tambe ta nifiká motibu por un multa pa e dunadó di trabou. Direktor di Banko di Seguro Sosial, ingeniero Edwin Jacobs a enfatisá ku multanan pa e delito ta di inskribí trahadó ku informashon inkorekto òf falso ta tradusí den un multa di mas òf ménos 2500 florin pa kada trahadó. E hecho ku no ta inskribí e trahadó mes ta nifiká un multa di ku ta kore entre 750 pa 1500 florin pa kada trahadó. E akshon aki tabata den man di SVB so, pues no a organisá un task force ku vários departamento di gobièrnu. Den e kaso aki a kontrolá Riba kumplimentu ku leinan di seguro sosial pa e empleadonan. E akshon a start men su bisa kaba djabièrnè último pa dos or i mei di mèrdia i a bai te ku dies or di anochi. E intenshon ta pa sigui ku mas di e akshonnan aki den e simannan nos dilanti. SVB ta reafirmá nan intenshon pa kontrolá i persiguí tur negoshi ku ta faya den kumpli ku leinan pa sigurá nan trahadornan pa nan seguro sosial. Si despues di kontrolá konstatá ku e mesun negoshinan ta sigui faya na kumpli ku leinan, lo oumentá e multa i asta por apliká medidanan mas severo. Ta tene kuenta ku ekonomia ta kresiendo mas lihé ku lokual a antisipá i ku trahadornan ta hañando nan trabou bèk. Esei ta un bon notisia, pero e dunadornan di trabou mester kumpli tambe ku nan trahadornan i inskribí nan na SVB. Trahadornan tambe por eksigí esaki i laga SVB sa si nan doño di trabou ta nenga di inskribí nan na e banko di seguro sosial, kitando nan derecho di por bai AO ku pago, di por kubri pa nan si nan haña un aksidente na pia di trabou i di por kobra penshon na momento ku nan alkansá 65 aña di edat. Ta estimá pues ku. E akshon aki di djobièrnè ta bai produsí mas o ménos 150 mil florin na but ku ta kolgá awor riba kabes di algun negoshi, mas bisa diesinku negoshi, shete ta inskribí mes na SVB. I den e kaso aki un kantidat di trahadó, 60 trahadó no ta inskribí, 24 ta inskribí eróneo, dus fout inskribí, i tur esaki ta bai pone pues ku awoki. SVB lo imponé multa kontra tur esnan ku ta hasi nan mes kulpabel na esaki. Ke men esnan di negoshi tene kuenta i ta bai un mensahe pa nan pa por fabor regla tur e trahadornan aki, inskribí nan na SVB i asina evitá ku ta bin bo ta haña bo den problema, bo ta haña bo ku multa innesesario pa bo skapa di inskribí e trahador paga algu bo ta haña bo ku un but di 2500 florin. Pa kada trahadó di SVB, in kabo den un problema i den un gasto innesesario. A bira un or mas kuater minuut akinan den studio di Enfoke. Promé ku nos kontinuá, nos ke kòrda bo tambe i nos ke bolbe ripití, nos a un par di yamada di hendenan ku ta bisa nos tokante di unda ku tin trabou. Nos a bisa kaba Total Cleaning Services ta kòrda bo ku nan ta buskando trahadó. Nan tin dos. Diferente trabou awor ki i nan mester hopi hende ke bai inskribí i apliká mesora pa housekeeper òf tambe pa casino cleaner. Sin dos di e funshonnan aki ku Total Cleaner ta buskando trahadó urgente. Nan tin vakatura i den e kaso aki tur loke bo mester ta fleksibel pa traha diferente warda inkluyendo wikènt, abilidat pa usa ekipo industrial i produktonan di limpiesa. Tambe, kondishon físiko pa por kumpli ku e demanda di e trabou, mester por presentá papel di bon kondukta i mester tin permiso bálido pa traha. Den kaso ku bo no tin un pasport hulandes òf bo no ta hulandes, bo no ta lokal i bo ta un persona ku ta stranhero i bo tin permiso, bo mester tin un permiso bálido pa traha pa asina Total Cleaning Services por tuma bo na trabou. Apliká mesora. Manda bo CV pa HRAUA, HR Aruba, HRAUA, at total-services dot net òf yama numero di telefòn 525 34 48. Tambe bo pasa apliká personalmente na e ofisina na Total Cleaning situá pues na Barcadera number 5F. Keme nos ta rekomendá bo hasi esei lihé. Apliká pa bo liña den awa bo tambe por haña e trabou aki na Tote Clínico ta sperando i ta mester di trahadó ku urgensia. A bira un or mas seis minüt, nos no sa si nos tin nos kolega Marco ku tin mas informashon ainda no, nos ta pendiente pa ki rato nos haña Marco Espinosa for di si por kon live. Ok, no, si bo yama Speed ki na un rato mesora ki pa asina nos haña kombersá kuné. Aparentemente e tin un informashon pa brinda nos di último ora pa asina nos kompartié tambe ku nos oyentenan i nos siguidornan. Speed, bo tin un informashon pa nos akinan? Dal bai. Ok, danki Patrick y tambe tur nos siguidornan di Enfoke a traves di Radio Boguia y tambe 24 ora dot com. Nos ta ketu bay bibo y directo aki for di Cayenastraat, manera ya caba nos a trece un rato pasa. Ya for di trempan un boto cu a drenta y e wowonan ta riba Panama Maduro cu segun e constantemente nan ta subi su boto ora ke sali bin bek etcetera y. Awe nan no a subi su boto, pero na momento cu a bin tuma un of mas tas den un auto Nissan March A 22094, autoridad a wordo avisa y polisnan a cuminsa cu un buskeda p'e auto aki cu ta pertenece na un adres na Sabana Basora. Tur caminda nan a busca, nan no a topa, nan no a topa cu e auto te cu awor ey aparentemente nan tin wowo riba dje, nan a prepara tambe e team di aresto, nan a prepara tambe e e personal di Ministerio Publico y tambe nan a prepara e e departamento di crimen organisa cu ta encarga cu e departamento di droga y mester bisa cu despues di basta rato investigando etcetera etcetera Nan a bai over na dos detenshon. E meun persona ku nos a entrevistá un ratu pasá ku ta Panama Maduro ku nan a bai tambe na Nieuweweg atendé kuné. E mesun persona ku nos a entrevistá te un di esnan ku awor a keda detení. El a bin ku su vènt bèk na kai su mama. El a bisa, Ta na kas di mi mama nan a drenta na Cayena Straat tambe. Nan a bai su tras, e ta tin tas bèrdat, pero den e tas tabatin liña di piska i flèper i diferente otro kosnan, artefaktonan pa bai lamá. Ta tin hèmchi ku has. Pluma, e ta tin dje tambe ku has i otro konan, GPS, tur e loke ta material di peska e tabata tin i nan asta na Nieuwe Weg nan a sali ku dos pikuda den man pa usa nos ku ta piska nan bai piska i ku nan no a bai na kabes nan a bai di ocho ora i mei nan a sali ya pa diesonor henter e kos a kuminsá kushiná i finalmente nan a yega aki na Cayenastraat. Despues di Nieuweweg, Panama a bin bek na e adres aki y ainda nos ta papia cune live aki nan for di e sitio. Despues autoridad a cuminsa a team di aresto a drenta e cas, tambe hunto cu e departamento di crimen organisa. Nos a mira personal tambe di personal di Ministerio Publico, fiscal, cu tambe a presenta cu un bevel. y ta kere ta bevel pa aanhouding y na momento cu tur cos a presenta nan a haya e bendicion, e toestemming di Ministerio Publico pa bay over na detencion pa dos persona. Un di nan bo mira lombo su nu, esun cu bo mira lombo su nu riba imagennan cu nos a manda, esey ta Panama Maduro. Y e otro persona ta un persona cu probablemente lo tabata cune of cu ta move cune of ta su amigo, su famia of su sobrino. Un di e hendenan ey pero sinta riba cura cu tambe ta tey, nan a detene tambe. Pues dos detencion a cay na e adres aki den e Cayenastraat. Dos detenshon, Panama Maduro i un otro persona ku probablemente lo ta su sobrino manera lo bisa nos i ku lo tabata moviendo den un vehíkulo ku tabata ser buská pa outoridat relashoná ku tasnan ku a wòrdu bahá for di boto despues ku e boto yega tera den oranan di Karibe di Djesonor. E outo ta pertenesé na un adrès na Sabana Basora, pero akinan ta kaminda ku nan a hasi e inval na e adrès aki etcetera etcetera. Nos ta keda pendiente koleganan, imágennan ku bo ta mirando ta imágennan di bintikuater ora dot com ariba e detenshonnan, dos detenshon ku tin na Cayena Straat despues di un investigashon den e kas na Cayena Straat, mi tin e adrès eksakto di e number eksakto di e kas aki. Pero esaki ta e situacion, e ultimo update pa loke ta e investigacion pa cu caso di droga y boto cu a yega tera y cu a pasa tasnan etc. Na San Nicolas. Segun e boto ta mara na Rodgers Beach mi no ta hera y nan ta caminda e boto ta mara y ta djey nan tur cos a cuminsa y na Nieuweweg nan a controla e van cu Panama tabata den, a check tambe e auto na Cayenastraat etc. A drenta e adres na Cayenastraat, departamento di droga a worde activa. Arestá si tin tur hende i arestá si tin esnan ku a bai ku e dos sospechosonan separá den outo for di e sitio aki na Cayenastraat. Nos ta keda pendiente pa aki rato si tin mas informashon nos lo sigui informá bo Aruba. Danki p'e pase speed akinan for di San Nicolas y nos a scucha aki e Panama Maduro tabata awor y a insisti cu e no tin nada di haber loke bo por a mira ta su tas cu su su Artefaktonan, su hèrmèntnan di piská, di piskadó, has, etsetera. Aparentemente, den e búskeda a bin motibo sufisiente òf sirkunstansianan rònt di e e inval kaminda ku fiskal i òf supfiskal a duna òrdu òf a duna aprobashon na e polis pa detené Panamá Maduro i un otro persona mas na e kas na San Nicolas. Manera nos a bisa ful e investigashon aki ta relashoná. Ku un kustwacht lo a mira riba radar ku un boto lo yega hopi serka di kanto einan pariba di brug. Anto a señalá un outo ku lo a yega serka di e boto na kosta tuma algu of e boto anto bandoná e sitio. Ta sospechá ku Panamá a tuma algu for di e boto. Kiko? Outoridat no sa. El a pasa su cas, despues el a bai cay su mama. Of el a bai cay su mama, despues el a bai su cas. Polis a bai ambos cas, haci diferente, of haci un busqueda, haci un inval hudicial, nan haña permiso pa di di fiscal y hues comisario pa por drenta e cas. Y na un primer instante Panama Maduro tabata pafó, nos a haci entrevista cune, e ta bisa cu no tin nada. E ta sali shete bia pa siman bai pisca y segun su palabranan, Tur shete bia kustwacht ta molesti'é, nan ta par'é, nan ta habri su tas, nan ta chèk su boto, nan ta chèk su outo, dus e ta haña ku nan ta nan ta piki riba dje, esei ta palabra di òf e pensamentu di Panamá Maduro, un piskadó di San Nicolas, pero awe nan detené, awe nan detené ei un otro persona mas, nos ta duna hustisia e oportunidat pa hasi nan trabou i nos lo keda pendiente mas. Den merdia pa nos mira cerca nos amiga Ann Angela, e vocero di Ministerio Publico, si nos ta haña cualkier informacion adicional di kico lo ta e motibo pakico a bay over na e detencion aki. Pues nos ta keda pendiente kico a pasa cu Panama Maduro cu a detene relaciona cu. Enkele mi no sa kiko, osea nan ta pensa ku el a kohe algu. Òf nan haña algu, òf nan tin otro informashon, pero nos lo keda pendiente pa mas investigashon ku lo mester drenta. Den otro informe, djaranson awe mainta a sosode un aksidente basta fuerte riba e kaminda grandi direkshon pa aeropuerto. Esaki a pasa nèt na e krusada di Pricemart na Sabana Berde kaminda dos vehíkulo a impaktá basta fuerte den otro i Dos persona a resultá heridá. Imágennan ku bo ta mira akinan riba Facebook i YouTube di bintikuater ora dòt kòm di nos kolega nos kolega Theodor de Jong awe mainta tabata bibo for di e sitio di aksidente pa asina kubri esaki. Esaki a sucede mas o menos ocho or di mainta ora ku un Nissan, un outo marka Nissan modelo Tiida a sali dilanti un outo Toyota modelo Wits, ku konsekuensia ya kaba menshoná i ya kaba obvio. Ambos shofùr a resultá heridá i ku ambulans a transportá nan pa hospital. Daño material ta konsiderabel riba tur dos vehíkulo. Un di e víktimanan tabata keha di basta dolor na su pecho pa motibu di e impakto di e stürwiel. E kaminda keda un rato será debí na investigashon ku tabata tuma lugar i tabata un momento fastioso pasobra manera bo sa e ta e kaminda prinsipal, e ader, un di e adernan. principal di San Nicolas pa Playa, dus e accidente a percura pa basta fila, pasobra manera bon Rubiano tur auto cu pasa ta slow, mira wak si ta famia, wak si ta un amigo, tira un, manda un cumindamento, etcetera, anto e fila ta bira largo pa loke ta trata e esun cu ta bin pa bou pa bin traha, pues esey tambe ta sucede aumenta algo pasa di ocho ora eynan cerca di Price Mart y e kazerne di brandweer. Pues esei a sucede awe den oranan di mainta. Nos a cubrié y pa por tambe haña un bista di e parti aki. Nos tin cu menciona tambe cu polis a yega den Koningstraat y nan pa atende cu un accidente cu na un prome instante kere cu lo tabata un chofer burachi, pero a resulta cu ta un wiel a bay laga. A laga bai i a kousa daño na un vehíkulo stashoná. Esaki a sosodé djaranson mardugá, esta ayer anochi pa awe mainta, dus ban pone awe mardugá den karera di unor i diesinku di mardugá. El a sosodé den Koningstraat, ora ku polis a presentá i a topa ku dos vehíkulo ku basta daño material. Promé. Ku tur kos a bai sigurá ku e okupantenan tabata bon. Un Nissan Skyline a baha na su man drechi i bai dal den un Toyota Yaris ku tabata stashoná riba sera. Probablemente e doño drumí paden un or i kuarto di mardugá ta ora ku hendenan manera nos normal sin ta drumí kaba. Ke men nan tabata drumí probablemente pero un outo a dal den nan outo stashoná riba asera dilanti kas. E promé impreshon tabata ku ta trata aki di un persona bou di influensia probablemente di alkohòl, pero a ripará mesora ku esei no tabata e kaso. Un dama shofèr a baha tur spantá pa tuma nota ku e wiel di e outo a lag'é a laga bai i pone baha di gòlpi aksidentá den e outo Toyota Yaris. Para bo por mira imágennan aki, manera bo ta wak aki nos tin un. Nos tin camara tur caminda, esaki ta camara di seguridad cu nos tin acceso na dje, na e cruzada di Koningstraat. Danki na nos bon amigo y colega den prensa Yanchi Cadillac, Yanchi Hart. Bo mester tin un camara y nan potente cu ta graba binticuater ora pa dia, cu men cualkier accidente cu sucede na e cruzada ey, bo sa semper bo por yega cerca Yanchi Cadillac pa bo mira con el a sucede. Bo wak den slow motion y nan bo ta mira Kon e auto ta bin un or i kuarto den pleno mardugá e auto ki ta bin i ora ki ta yega serka di e Toyota Yaris un parse wheel of tire ta los for di auto e auto ta perde control i e ta bai dal patras den e Yaris. Bo ta mira kinan un persona bo wak den asina ta black and white pero nos amigo tene den kolo tambe manera ku de todo atar bo por mira wak ta bin kinan asina aki. Anto aki ta baha camino asina aki, boom! Dal e auto dilanti cas. E, nos sigo menciona cu den e auto cu um, tabata, tabata inclui tambe un pasahero, un yu, cu ta, a spanta masha hopi naturalmente, dirigiendo nan mes pa cas a accidenta y a haya nan den un susto grandi. Ambulans tambe a presenta y a transporta ambos pa hospital pa un chekeo medico. Koningstraat, esaki sosode awe den ora di marduga, Yanchi drumi lat. Yanchi a drumi lat marduga of Yanchi a spanta ora el a scucha zonido duro dilanti cas ora cu un auto a accidenta den su cayenan, auto baha caminda y bay dal den un auto para riba acera. E auto con un taira por los di un auto bay, nos no ta nos no ta comprende, probablemente mester bay haci mas investigacion, kisas awendia bo tin cu tene cuenta ki dou nan los e notnan pa un of otro motibo, anto e ora tin caba den problema pasobra Si taira los bai bo ta perde control riba e vehiculo, loke cu probablemente a sosode awe marduga den Koningstraat y nos ta trece e informe aki pa bo tambe. Den otro informe cu nos a conta bo di marduga pa tur esnan cu ta drumi manera nos tur, pero danki na binticuater ora bo ta mira kico a sosode ora cu abo tabata na soño. Esey ta e intencion cu ora cu Abo ta, mi segun ta bisa polis, anten ku pueblo ta deskansa, anos ta laborá. Awel den e kaso aki tambe nos ta ei pa informá bo kiko tur a sosodé ora ku bo wowonan tabata será. Ladron a kibra glas na entrada i drenta pa hòrta den un laundry, pues situá na Shiribana. Polis a presentá mesora na e sitio i a bin topa ku un destrukshon grandi na e glas dilanti di e establesimentu kaminda ladronnan lo a drenta bai. Ku un suma di plaka, magina bo. Esaki sosodé den oranan di mardugá, alrededor di un or, si nos no ta ekiboká, na Coffee Laundry, un tiki mas pariba di Subway situá na Paradera. Ladron a kousa basta daño na e glas dilanti i informashon ku nos a risibí nos por a kompilá, nos koleganan a logra kompilá na e sitio, a indiká ku a bai ku un suma di mas òf ménos 300 florin, 300 florin, lokual ku e no a tene kuenta kuné ta ku tin kámara tur kaminda i esaki esaki a kapta tur kos i awor ki masha masha fásil e rishèrshenan na nòrt, e rishèrshenan ku tin ka e investigashon aki di e ladronisia awe mardugá na Coffee Laundry por mira di bia ta kua ta e ladron òf ladronnan pasobra danki Dios ku tin kámara paden. I tin camera pafó. Pero mi ta kere ladron tene cuenta cu un ta su so ta horta, cu henter Aruba ta mirando e horta tambe. I den e caso aki ya caba e video aki ta den man di husticia, caminda cu lo no tarda mucho prome cu polis pone man i detene e sospechoso of sospechosonan enbolbi den e caso specifico aki di Un ladronisia pues na Coffee Laundry na Shiribana na Paradera awe den ora di mardugá mas o menos un or esaki a sosodé i mesora polis a entregá e material di video den man di reshèrshenan pa asina nan por Identifiká, purba identifiká e sospechoso òf sospechosonan i haña un permiso di fiskal di Ministerio Públiko pa bai detené nan mesora. Tambe den mardugá, awe mardugá a starta un pelea den establesimentu nokturno riba Hot Zone den área di Palm Beach kaminda un persona resultá heridá ku no ménos ku tres detenshon na e sitio i hopi daño kousá dor di tiramento di bòter. Imaginá bo bai sinta trankilo asina aki ku bo pareha òf ku bo amigo òf bo amiganan, anto bo ta bai sinta trankilo asina aki kombersá i ta start un fiesta di yobementu ku bòter den klub nokturno. Esaki a sosodé mas o ménos atrobe mas o ménos un or di mardugá ta manera awe tur kos a sosodé un or di mardugá. Ta tur kos a sosodé pareu trai otro, ta manera un or ta manera un hende pone un switch. Anto autonan a kuminsá taira ta lòs bai dal den outo, otro hendenan ta kuminsá ku pelea, hòrtamentu i awor esakinan a disidí ta mes den ora di siere tambe di Gusto Night Club a start un problema kaminda un bouncer a hañ'é konfrontá ku algun persona ku a disidí di start un pelea formal den e club nokturno. Imaginá bo ku e club no ta muchu grandi, ke men un por pone muchu hende muchu. bringamento etc. Y mester menciona cu e club ta conoci pa tin un bon cuerpo di seguridad, hopi bouncer y eigenlijk mi ta keda turistanan ta pasobra localnan sa cu e den no ta un bon caminda pa bo bay bringa pasobra bo bay habo masha mal sirbi. E turistanan aki a dicidi di start un pelea y a cuminsa tira otro cu boter den cual tur hende na suela Tuena spantaba, bòter un garanan sintá trankilo asina ki den gusto. I dor di esaki bònsernan a aktivá e miembro di seguridat pues di gusto a aktivá mesora, a konfrontá ku algun persona ku a disí start e pelea den establesimentu. Tiramentu di bòter pone ku e situashon a bai for di man i a pidi presensia di polis mesora na e sitio. Mientrastantu e bònsernan a aktua i a saka e agresor pafó. I e want'é te ora ku polis a yega na e sitio pa nan entreg'é den man di e defensornan di lei. Situashon no a kalma sinembargo i polis a pidi presensia di mas kolega pa restablesé òrdu pasobra ki ta pasa? Hopi bia ora ku dos hende ta bringa, ora polis yega nan a lubidá ku nan ta bringando ku otro, anto nan ta sera kabes pa bringa ku polis. Pasobra ta mas leuk bringa ku polis ku bringa ku otro. Awèl esei mas o ménos sosodé tambe. E amigo ku ken a bula den esei. Tur hende ku ta wak otro ku un kara un tiki struf a disidí awor nos ta bai regl'é awoki n'e mesun ora di un or di mardugá awe. Pafó di gusto a kuminsá un un lantamento kontra outoridat i mesora a pidi presensia di mas polis i pa kual den ora di muchu ku e hasi ke men polisnan ta yega ku klòp na man kaba pa Kalma kalke situashon ku por bai for di man, esei a sosodé tambe i den e proseso di resistí kontra outoridat a detené no ménos ku tres persona. El a resultá e un di persona a resultá heridá durante un kaida i asta a bai flou un rato. A pidi presensia di ambulans tambe na e sitio. Rato despues e situashon tabata bou di kontrol i a transportá tur detenido pa direkshon pa warda di polis. Esaki a sosodé manera su bisa kaba rònt di un or di mardugá. pafó di Gusto Night Club kaminda ku ta tin un situashon di un pelea paden i despues e pelea a muda bai pafó ora ku hendenan ke lanta kontra nan lanta ora polis a yega nan ke lanta ku polis tambe enton ora polis mester a splika e turistanan ku ni na boso pais boso no por hasié aki pió pasobra aki tin tin òrdu i momento ku e situashonnan aki presentá ta aktivá mesora lokual ku a sosodé tambe awe mardugá pafó di Gusto Nightclub. Oyente tin un or mas 25 minüt akinan den studio presentando bo Enfoke a traves di bo guia 88.9 riba e Facebook di 24ora.com i riba e página di YouTube tambe di 24ora.com. Fenelon Laundry ta warda bo. Bo ke laba bo paña no ta problema. Fenelon Laundry ta warda ariba bo pasobra nos ta keda na kura kabay patras di Keke Department Store. Bin ke pañanan, nos mes ta laba nan pa bo. Bo ta bin haya nan doblá nèchi hole dushi. I si bo no por yega serka nos na kura kabay, yama nos 565 4037 i nos mes ta bin buska e pañanan i ora ku kaba nos ta hiba nan tambe bèk. I awor aki na kushina di Tuku, aya na Bubali pariba di Cheng, bai buska bo special awe, bo special awe na kushina di Tuku. Bo kumindanan sabroso, hoy mainta kaba bo desayuno ta warda bo, i awor aki bo kumindanan sabroso estilo krioyo. Yama nan awo p'e special, 568 8566, 568 8566. I naturalmente ora ku bo ta kome bo koi bebe mester tei bo Coca-Cola i bo refresconan tropical, bo serbes Chel, bo serbes Magic Mango, bo malta Balashi, mainta trempan ku su pastechi, e tradishon Rubiano. I kòrda tambe ariba e glas heten di bo outo. Ten bo glas di auto na Sha Wilson Moore, pero no solamente glas di auto. Si bo oficina mester ten su glasnan, bo mester ten e glasnan di bo oficina, no ta problema, pasobra nos ta tent e glasnan di bo oficina y wanta e damp calor ey Pafó, e rayonan di solo ku ta molestiá bo èrko di fria den bo ofisina, nos ta tene nan pafó. Yama Sha Wilson Moore, 737 3939, 737 3939, dilanti bo guia na Tanki Flip, einan nos ta situá. Sha Wilson Moore. Tambe, ban kom un rato pasobra ta ora di kome shownan, anto Red Fish ta warda bo. Ariba Sasaki, sí, Red Fish ta keda riba Sasaki. Bo piská mané bo ke, e kantidat ku bo ke, poni ariba bo mesa i no lubidá ariba e kalkó krioyo. Pasa saboriá un bon piská na Red Fish. 280 6666 ta e number di telefon. Aroneis Food Express, Aki bo ta haya bo kuminda bo dilanti saká anto pa ménos ku dies florin. Cut small, pork chop, pig galiña, e tur esaki bo ta haya. Bo bami yega, yega awor na Aroneis Food Express pa bo saboria un bon kuminda, aros, batata, fresco asá, tur esaki pa menos ku dies florin. Fenelon Laundry ta warda bo. Bo ke laba bo paña no ta problema. Wendy's, Wendy's ta keda na Curaca Bay, ta keda na Tanki Leendert, na Santa Cruz, L.J. Smith Boulevard y na Palm Beach. Bo salada ta warda bo, bo galiña hasá, bo sandwich y bo baked potato. Wendy's ta warda bo cu su lemonade. The Grand Fish Seafood Restaurant, un menu amplio di cuminda di lama shownan. Esey ta The Grand Fish Seafood Restaurant cu ta keda na Coral Plaza, 280 diesinco diesinco. Bin come su cuminda, bin come e special pa menos cu diesinco florin. Sinta trankil, saborea bo cuminda awe na The Grand Fish cu tin un menu di seafood completo. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Esey ta Kowloon Restaurant cu tin Su nasi goreng special, su steak a la parrilla. E tin pa bo tambe su 203, un galiña cortá chikito den un saus pica di garlic. Bo lumpianan sabroso, bo pal di saté, ah, bo fried rice. Yega! Kowloon ta warda bo, 582 49 50. Subway, Subway, come dushi, come saludabel, eat fresh, eat healthy. E wrap I tambe, no solamente e wrap, pero tambe e salada i e sòp ku ta bin trahá den diferente tipo di pan, semper saludabel. Subway ta warda riba bo tur kaminda rònt di nos isla. Cuminda crioyo, Café Marilí ta warda riba bo. 583 1889 ta e number di telefon pa bo cuminda crioyo di Café Marilí. Marina Pirata, Shownan, den fin di siman, djabièrnè, djasabra i djadumingu, nan ta habrí pa lunch. Sí, ya kaba ku un menu spesial pa lunch den fin di siman, djabièrnè, djasabra i djadumingu. Pero den siman normal tambe e dinner ta on. Djamars nos ta será. Pero pasa Marina Pirata, bin saboriá bo dinner sabroso. Ya bo sa, Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti placa, premionan grandi, hopi placa p'e pueblo. Cumpra bo catochi, cumpra bo loto cinco, cumpra bo mini mega, mini mega plus, tur esaki bo loto di dia, bo weganan di raspa, tur esaki cu Aruba su loteria. Lotto! Marichi Printing! Bo ke print bo shirt? Awel, e ta posibel na Marichi Printing. Si, tur size, tur color. Nos no ta print shirt so, nos ta borda tambe. Yega na Marichi Printing, aya na Gasparito y cla bo ta. Cinco, ocho, seis, ya, cinco, ocho, seis, ocho, nuebe, ocho, nuebe t'e number di telefon. Y naturalmente tambe mi kier a bisa bo cu Health is Wealth Juice Bar ta habri. E ta habri, e ta keda banda di Setco Sasaki y e ta keda tambe banda di Sand Bar. Aki bo ta haya mas cu cincuenta diferente smoothie, juicenan pa detox, refreshment y mucho mas. Bo bowl di fruta, yega, bo smoothie bowl di diferente sabor bo ta haya aya na Health is Wealth Juice Bar, cu ta habri di shete or di mainta pa shete or di anochi, ban di Sand Bar y tambe ban di Setco Sasaki. Come saludabel, fruta, smoothie, tur esaki nos ta warda bo. 747 03 48. A bira entretanto un or mas 31 minuut, un or y mei, un or mas 31 minuut ora exacto ke nan den studio di Enfoke. Manera bo bisa bo durante e dianan aki tin diferente reunion tumando lugar y bo por imagina bo cu no ta tur e reunionnan ta bay cu e trankilidad necesario. Tin di reunionnan bay un nivel masha halto, tin di reunionnan masha ripará ta pasa unanimamente, bo ta wak partidonan tur cinco fraccion ta di acuerdo. Aki a haya bo tin un fraccion pasobra di Miguel Mazuro for ta contra e ley di integridad, e otronan tabata ok. Segun mi ayera esun di tabaco a pasa unanimamente, nos tabatin minister Dangui Oduber live ayera merdia den e kashi glas akinan for di parlamento, pero tin di reunionnan aki ku ta bai ku nan debido keskes tambe no, y den tambe nan ta raspa otro y mi ta ripara e presidente di parlamento aunke ku den su rol nobo komo presidente e no por hiba palabra y de facto E no por ataká ningun parlamentario, e ta na kabes di parlamento, pero ayera e tabata esun ku a e initiatiefnemer, ta e leider di dje, dus yori e no ta sinti komo presidente di parlamento, a laga e vicepresidente dirigí e reunion, anto yori e ta sinta komo parlamentario pa e defendé su lei, su lei di inisiativa ku el a bin kuné pa adaptá e lei di screening di ministernan, pero. Ta por sinti ku entre e ku señora Marisol Lopez Tromp di un koinan ku ta ku ta un ta bai bon ku otro. Mi ta manda ku nan sanger un ta bai ku otro i dado momento ta tin basta losment di palabra pero nos ta invita bo mes mira kon a bai ku reunion i kiko nan a bisa despues aunke ke e lei a pasa pero parse ku entre mep ku mas tin un kos ei tin un or mas 33 minuut skucha bo mes. Nos bai na siguiente orador, señora Lopez Tromp. Mi tampoco tin pregunta. Ta haci bon comedia si. Mas que Aruba ta keda kens. Señor Presidente, esey ta un bon si, pasobra semper a sigui politica, semper la hacié y e ta bon den dje y hende ta kere, señor Presidente. El a papia di cambionan. Señor Presidente, a papia di cambio, a papia hopi conan. E esey ta un custumber cu ma, wa, politica bo tin cu siña esnan nobo. Bo siña bay bek, wak tape nan bieu. Cora bon no, tin hende lubida cu nan a goberna di 2001 pa 2009. Cuanto hende nan a hinca tur caminda, Señor Presidente? Ainda nos ta biba e mal maneho ey, Señor Presidente? WODC rapport riba nos pa e mal maneho ni? Ta scapa, nan a scapa claba otro banda, Señor Presidente. 2013 a bai otro banda den e bandanan cu tawatin hopi corupcion. Sala papia di VDA, señor presidente. E tempo e VDA ta ta existi. Ba sinta hunto cu nan cu Rincon, cu Carvajal, otro bai wak Kiko, Kiko Gomez wak Pajarito, tur a bai cera, señor presidente. Bo tabata parti di nan. Bo tabata parti di e 2013 pa 2017, e tin hende ke laba man, no lubidá, por ta e mucha yònen ta kòrda, pero nos ku ta aki den sta kòrda. E tempu ta tin VDA, e tempu ta tin nada, señor presidente. Ki dia den begroting nos ta wak, nan a papia di belangenverstrengeling. Señor presidente, e nan a wak belangenverstrengeling, pero tòg mi ta gun nan pa profesionalismo. Un famia hopi pekado ta kobra dos miyon den DW, señor presidente, mientras ku abo e for ta muri hamber. Ban sea honesto, señor presidente, e nan tin belangenverstrengeling, anto bo bai wak e di 2009, full e carrière, te awor akinan? E storia sigui, señor presidente. Dus nos mes ta honesto si. Ora nos ta punta dedo riba otro, tin monton di dedo ta punta nos. Por ta esnan ku no konosé politica, esnan hobennan, e konan ki bo por gaña nan. Anos ku konosé politica e koe ta koe i nos sa e gañamentu aki, e komedia aki. Señor presidente, m'a tende spirito atrobe, señor presidente. M'a tende spirito. Ki den dame den parlamento a obia di spirito. Spirito ta kanta di eso, ni trabou no ta bin, señor presidente. Dus, ora mi wak bon, i hopi kehadera, nan a lubida di duna tur informashon. Mi mes a manda un moshon, oh, sorry, un amienda, mi ta spera mi haña sosten di parlamento tambe pa kambio di staatsregeling unda mi a pidi tur inlichtingen di ministernan. So, mi a pasa aki den, ku a zwai ku papel pa bou e. Ora ku mi wak e papelnan, señor presidente, si e nan, komedia keda chikito, gañamento keda chikito, señor presidente. Par di papel ta show ta ta bon e e e puntonan ken a haya kiko, señor presidente. Mientras tanto di a banda, mesun gaña ta kore auto ta haya tereno na grandi, señor presidente. Pasa dilanti tur hende. P'esei tin un kaso awor ku yama kaso Alwe, señor presidente. Ta lubida ke ta bin. Het kan verkeren. Punta dedo riba tur hende, señor presidente, pa na final di dia e spirito ta den nan mesun kura, señor presidente. Esei pues ta señor Edgar Vrolijk y e ta refiriendo na señora Marisol Lopez Tromp. Nos tin cu bisa bo cu ora cu señora Marisol Lopez Tromp a bin bek den parlamento, el a contesta señor Edgar Vrolijk y el a bis'é, Bo sa, berdad bo bay scol, berdad awor bo ta bo ta hbo, so bo a caba bo bo universidad, bo a bira meester, bo a bira hurista, pero awor mi ta comprende I anto Marisol Lopez Tromp ta bisa, Mi ta haña jammer ku nan a laga bo afó i Hendrik Tevreden pa nan pone Endy Croes komo minister, pero awo, despues di skucha bo papia aki, awo mi a ripará dikon Evelyn Wever Croes no a hasi bo minister. Asina el a kontest'é ayera den parlamento. Tin un or mas 37 minuut, mientrastanto einan for di Kokolishi tin moveshon. Diego de Cuba kabi sali for di reunion Ku Minister Ursel Arends i nos ta bai kompartí e promé reakshon di e sindikalista huntu ku bo skuchando i mirando Enfoke. Por ta asina ku bo tin un Benny Zivinger, un Mike de Meza, un Otmar Oduber ku ta bai sali ileso for di e kos aki, siendo bo sa masha bon, bosonan ta esunnan ku a echa e baina grandi den Serlimar i e kos aki tin di wòrdu investigá profundamente I esei ta lokual ku ta deseo ku di sindikato sta ekspresá tambe, ku e kos aki no por keda skondí. E investigashonnan aki tambe mester wòrdu hasí, mester yama e Raad van Toezicht padilanti, splika nan, ya, i interogá nan tambe pa wak si nan tambe tabata partísipe den tur e bagamunderianan ku a tuma lugá ku awe Serlimar ta sangrando asina kinan. Paso Serlimar. Ta supos di ta un kompania próspero, pero kiko ta pasa? Kompincheria, tiramentu di blòki den kaminda, ora ku kompania, ku hendenan ta haña konseho di hendenan ku sa kiko ta kome ku bebe den e kompania, tur e konsehonan a wòrdu tirá un banda. Un, mi ta bisa un atrako orkestrá pa hinka Serlimar den e situashon ke ta awe, hink'é den un situashon di bankarota, kaminda awor aki nana bo tin un surseance van betaling, kaminda bo tin un bewindvoerder ku e pober hinana ta hasi su trabou pero e no sa e pasado di Serlimar, e no sa kon Serlimar a yega einanan, tur hende a ranka plaka links i rèks for di Serlimar. Pero cu blessing di e ministernan anterior, anto mi ta bisa e cos aki mester bay worde investiga profundamente. Y mi ta kere cu si tin hendenan cu sali culpabel di e situacion aki, nan mester paga tambe pa e cos aki. Pasobra e no por ta posibel ya cu pueblo tin cu paga pa tur e fechorianan aki, anto e trahadornan tin cu sufri tur. e konsekuensia pa e hendenan ku ta drumi djosá den kua suite ta djòdjò ku e plaka di Serlimar, kual ta plaka di pueblo, kaminda ku bo por tabatin un Serlimar hopi mas fuerte ora ki nan, pero pa motibu di mal maneho, di kompincheria, plundermentu di plaka ku a sosodé bou maneho di e, mi ta bisa bou di e maneho di avp, pasobra nos a papia e tempu i kaba ku Mike de Meza i Benny Sevinger ku e kos i no por a bai asini ora nos a papia ku nan ariba e planta di Bolden en Lawson ku por a wòrdu drechá masha bon i tawata tawata funshoná bon pasobra esun ku tawata traha kuné sa ku e tawata traha bon pero kiko ta pasa? Ya! Kompincheria mester eliminé pa privilegiá e konkurensia. Anto awe, Serlimar, doshen trahadó ta sangrando pa via di e kos aki. Sindikato sta ta sali na defensa di e klase trahadó, e hòmber chikitu. Nos no tin interes personal den e kos aki nana. Nos trabou komo sindikato ta pa sali na defensa di e hòmber chikitu na e klase trahadó. No bin bisa mi awe abo komo gerensia Bo ta wak un trahadó ta yega na pia trabou ku un slòf na su pia pasobra abo komo gerensia no a zòrg pa e tin un safety shoes na su pia pa e por ehersé su trabou. Abo bo ta puntra si e pober hòmber ei nan tin un tiki plaka òf e pober muhé tin un tiki plaka pa e kumpra un safety shoes. Abo komo doño òf komo parti di gerensia mester zòrg pa uniform. Pa hende nei ta full ekipá, pa nan tin handskoen, pa nan tin safety goggles, pa nan tin safety shoes, pa nan pañanan ta adekuado pa ehersé nan trabou manera debe ser. Esei ta un di e top prioridatnan. Dikon? Si e persona ei ya algu pasa kuné, algu kai riba su pia, e no tin su safety shoes bistí, mañan ningun kompania di seguro ta bai cover p'e. I p'e kompania tampoko. Ya, e ta wòrdu bentá un banda. Aparte di esaki bo ta haña bo awor aki nanan tambe ku e lokura di parti di gerensia di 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 Selimar ku bo ta kita tur e barinan di tur hende asta pa kita bari di hende ku ta paga e kompania. Awor kiko ta bo intenshon? Kiko bo tin den bo mente? Wak, e lei ta bisa gobièrnu di Aruba ta keda responsabel p'e limpiesa di e pais Aruba. Awor Selimar ta e kompania enkargá pa ku esaki. Bèrdat bo tin otro kompanianan ku a lanta na banda ku tur nan derecho, pero no por ta asina ku ta bin un konspirashon total di parti di hendenan pa eliminá Selimar den su totalidat. Bo komprendé ku ta un kompania estatal kaminda bo tin dos, mas o ménos doshe mama ku tata di famia ta traha, un konspirashon total, anto tur hende ta para wak. Nos no por sigui para wak. Awor aki nan mester bin un investigashon den Serlimar. Pasobra esaki lo bira un test case perfekto di korupshon den un kompania estatal di e pais Aruba. I mi ta spera ku e gobièrnu aktual bai verdiep su mes den tur lokual ku a pasa anteriormente den e kompania kinan. Pasobra ki ora ku sta grita, oh sta ta grita, sta ta kiko, sta ta mal. No! Nos ta para pa e klase trahadó. Awe ken ta sufri? E klase trahadó. Pasobra e kompania ta na rand di un bankarota, nan tin surseance van betaling, anto awor aki nan e kompania e e kompania por bati bankarota si no yega na un solushon, si no haña un verlenging di surseance van betaling na februari, nos a muri, nos a muri. I awor aki nan e mas e mas prudente ta i lokual ku nos ta konsehá nos hendenan tambe, nos trahadornan tambe, despues di e reunion aki nan pa reanudá trabou bèk. I esei ta lokual tambe nos a splika minister, nos nos ta willing pa hasié, nos ta willing pa rekuperá e tempu perdí, duna nos e espasio ei, e trahadornan ta bai hasié. Nan ta bai hasié, rekuperá e rutanan ku a keda tras i un ta promé bia ku nan hasié. Pero nos mester hasi e statement aki, pasobra e statement aki tabata di suma importansia pa wòrdu hasí pa nos ta sigur ku un investigashon lo bai wòrdu hasí den Serlimar. I mi por kòrda tambe den un tempu kòrtiku ku ku. ku segun mi minister Marisol tabata einana, el a bati bèl, pero lamentablemente ku e nan a move dje einana, pero awor aki e gobièrnu nobo aki, koalishon nobo aki entre Raiz i Movimiento Electoral di Pueblo, nos ta spera ku e investigashon tuma lugá i wòrdu finalisá i e esunnan ku wòrdu hañá kulpabel nan wòrdu kondená tambe, pasobra tende ki no ta e kompania so bo a masakrá, no ta e pais so bo a masakrá, e pober hòmbernan mi tras aki eseinan tambe bo a masakrá, eseinan bo a masakrá nan futuro. Eseinan pa masakrá nan pan di kada dia ku nan mester pone riba mesa pa nan yunan, pa nan señora. Anto, abo ta drumi anochi ku bo konsenshi limpi, multimionario, biba lèker, awel e kosnan aki tin di stòp den e pais Aruba Guinana. Nos ta bisa, mester atrobe, mester bin un investigashon, investigashon profundo pa loke ta e trabounan di Serdimar, rekohimentu di sushi. Nos ta supliká e trahadornan pa nan renundá e trabou mañan mes i pa kos normalisá i nos lo get back na minister. Nan ta bay traha riba e Raad van Toezicht nobo pasobra awor aki nan ta un persona so den den e Raad van Toezicht ku segun mi ta señor Cruz di Seitar i e ta di parti di e werkgever, e doño di trabou. Bo mester tres persona ku ta di parti di gobièrnu, mi ta kere minister lo mester apuntá nan, i uno ku ta representá e klase trahadó. I esei tambe nos tin un persona p'e tambe, pero nos tin ku bai papia kuné, pasobra nos kier un persona den e Raad van Toezicht, pero un persona ku sa di lei i ku sa kiko ta kome ku bebe, i si e no sa, nos mes ta siñ'é tambe. Nos mes tin tur e hendenan, tur e hòmbernan ku ta mi tras aki, tur sa perfektamente kiko e kompania ta kome ku bebe, ke men un tin nada di skonde. Pa ki dia fiho ya kaba un fecha pa un reunion? Pa kaba un dia fiho? Ku kua? Ku minister. No, wak, eigenlijk lokual ku minister a hasi awe ta un eksepshon atrobe, pasobra eigenlijk minister mester reuní ku nos via e Raad van Toezicht. Pero mirando e echo cu e Raad van Toezicht awor aki nan ta wankel cu un hende so en bes di cinco, anto el a haci un excepcion grandi pa e reuni cu nos y nos ta aprecia esey masha hopi mes di dje y esey ta demostra tambe e gana di trece solucion pa e compania. P'esey nos ta aprecia e coy masha hopi y p'es motibo y tambe nos ta pidi nos hendenan pa reanuda trabou pa e situacion trankilisa y pa e haña espacio pa haci su trabou debidamente. Bo comprende? Pasobra locual cu el a haci aki ta un excepcion masha grandi metu de rul, pasobra bo tin un un laga nos yam'e e acuerdo firma di corporate governance cu eigenlijk niun politico, niun minister no por mete la pata den e cosnan ei zomaar. Dus mester bai via e raad, pero door di e mankement di e raad anto mi ta kere el a tuma e desishon pa reuní ku nos. Lokual ta e siguransa mes ku lo sigui ku Serlimar ta algu ku bo a sinti ku awe bai un kontesta konkreto pa esaki a kaba señor Arends a bisa den medionan di komunikashon kaba ku no tin un siguransa ku lo sigui ku Serlimar esaki no ta pone ful e loke ta andando den un insertidumbre. Serka bo, ku si Serlimar ta bai sigui òf no. Entonces kiko ta bai ta e futuro di Serlimar? Ainda no a dado tin un kontesta konkreto riba esaki. Kon bo ta sinti riba e ekspreshonnan aki? Bo ta vosiferá esaki ayera tambe den medionan di komunikashon. E bo ta referí riba e eksistensia di Serlimar? Serlimar ta bai keda eksistí. Serlimar ta bai keda eksistí, mi ta kere tin sufisiente puntonan i motibonan pa trese dilanti. Seka hues pa pidi un verlenging pa ku e surseance van betaling pasobra lokual ku a sosode ku e kompania aki ta bagamunderianan atrobe di parti ministernan di e gabinete di avp ya sigui pa Otmar Oduber anto awe e trahadornan e kompania t'esun ku mester bira e dupe dervan. Anto esaki, e bewindvoerder ku tei awor aki nanan, e pober hòmber ei, el a bin aktua komo kurata, pero e pober hòmber no sa kiko a pasa. Anos si sa kiko a pasa. pasa. E trahadornan tambe sa kiko pasa. Awel, e ora einana nos tin motibo sufisiente kaminda nos por mustra hues tene aki. Nos por bai generá tur e plakanan aki pa cover up tur e debenan ku tin awor akinanan. Pasobra si mi por komprondé bon, lokual ku tin na debe atrasá ta mas o ménos un binti miyon nei, i di kual diestres miyon ta debe na Land Aruba mes i shete miyon ta hendenan, krediteurnan ku ya nan ta partí. I mi ta mi ta sigur ku un di e hendenan aki òf un di e krediteurnan aki mas grandi ta e propio konkurensia mas grandi ku Serly Martin. Anto bo ta kere koki ta hustu? Ha? Bo ta kere koki ta hustu? Un negoshi ku tabata di mi, ya, bo a fomentá pa hòrt'é fo'i mi, en bes ku abo tabata paga mi kuater miyon pa aña, awor ami tin di paga bo seis miyon pa aña. E ultimo cuatro aña no a tuma lugar nada ora y bo ta keda menciona cu ya ba reuni cu ex ministernan di tempo di gabinete Eman y den e gabinete Wever Croes uno. Wak, nos a bay cu nan, nos a bay cu Benny Sievinger, cu nos a bay cu Mike de Meza tene planta na Priki Bos. Nos a splica nan, mi tabata hunto cu Jury Schwengel cu a traha cu e planta aki, nos tabata cu hendenan cu a traha cu e planta aki, nos a splica nan precisamente kico cu kico bo worde haci. Sí, sí, nos ta bai hacié, sí, sí, ki dòndri bai hacié? Nan tabatin nan plan den nan cabes caba. Awor ki a pasa? Na des, no, e ultimo dos añanan aki tur hende sa cu nos ta den pandemia y tur hende sa e mega debe cu nos a drenta, de, e, e, e gobierno a drenta haña, anto aparte di esey bo haña bo cu e pandemia ke men practicamente bo haña bo man mará. Pero e, e baina aki, e baina aki a haña su toppunt na, na aña 2018 mi ta haña, mi ta kere ku na 2018 e akuerdo ku a wòrdu firmá ainanan ku e, segun mi ku Ecogas òf ta Ecotec, esei a resultá katastrófiko tambe pa Serlimar. Pasobra ta kosnan ku Serlimar mes ta suposi por hasi. I a splika nan. A splika nan, pero mi no sa kiko a bai fout den Raad van Toezicht, mi no sa kiko a bai fout kaminda ku ful e negoshi ki nan a bai den man di e konkurensia i awor ki nan ta para, nan ta para hari. Cuanto tempo cuanto tempo ta bai duna e gobierno presidente nos ta comprende cu e raad. Esei pues ta parti, nos tin cu cera pasobra nos minuto no bay laga nos, tin cu cera un dado momento. Esei ta Diego de Cuba den un entrevista bafo di e Cocolishi na cabisa di reunion cu señor Ursel Arends. Mi amigo Diego, bo ta sindicalista pero den bo discurso awoki bo ta mas politico, bo ta mas mep cu Betico Croes hermano. Laga mi bisa bo con mane ke ta. E men bo ta bin tira un speech na aña binti binti un. Anto bo ta bisa ku Selimar awe tin problema pa via di Benny Zivenga na 2009 of pa via di Mike de Meza na 2013. Si mi a skucha bon, esei bo ta bisando. Ke men bo ta bai bek 12 aña pasá i bo ke bai bek ocho aña pasá. Anto bo gobierno, bo gobierno di mep ke nan tin sinku aña sintá. Anto einan tur kos tabata oké. Yuri Schwengel den un entrevista ayera na 24 Ora a bisa ku fe 2018, tres aña, 2018, Yuri Schwengel, bo por chèk kuné, ta para banda di boi i puntr'é, fe 2018 nan tin safety shoe, nan tin uniform. Anto ken bo ke kulpa? Benny Sivenga den parlamento? Pasobra e tin ku bai kumpra uniform, bo ke pa e bai chipi chipi kumpra uniform pa trahadornan? Òf bo ke pa Mike de Meza bin for San Nicolas bai kumpra safety shoe pa nan? Mi, mi, mi no ke hunga politik, pero abo no mag hunga politik tampoco, Diego. Ku Selimar tin un problema awe, mi ta di akuerdo ku bo ke tin un problema ku a bin di hopi aña. Pero pa bo kere bo ta bai bistié riba un partido politico so, so si bo a bisa ku tur partido a faya Selimar, mi ta di akuerdo ku bo oki. Pero pa bo bin bisa ku ta avp a faya, anto bo ta keda sin menshoná nòmber di Evelyn Wever Croes, bo lider, bo ta keda sin menshoná su nòmber, bo ta keda sin menshoná ku ora ku Marisol Lopez Tromp a deskubrí ku tin korupshon ku Otmar Oduber tabata korumpí den Selimar ku bo lider Evelyn Wever Croes a kore ku Marisol Lopez Tromp. Dikon bo misa esei? Dikon bo no ta bisa ku ora ku a kore ku Marisol Lopez Tromp bo lider Evelyn Wever Croes a bira ministro di Selimar i ku te dia djawe 27 di òktober 2021 nunka e yega Selimar? Nunka e atendé un reunion na Selimar. Nunka e no a papia ku e trahadornan di Selimar. Ami ta como di ki bo ta papiando hermano. Tur ta di acuerdo. Nos tur ta di acuerdo. Cu nos tin cu soluciona nos tur como pais tambe mi di acuerdo cu bo. Cu pueblo mester cuminsa paga mi ta di acuerdo cu bo pasobra bo no por haña un hende bin un be pa siman piki bo sushi na bo cas gratis. Boneiru no ta paga, Kòrsou no ta paga, Hulanda no ta paga, na Merka no ta paga. Unda bo ta na mundu bo tin ku paga pa nan piki bo sushi. Pasobra bo sushi no ta kana na pia bai dum. Ta un trùk tin ku bin busk'é ku dos hende òf tres hende den e trùk hib'é. Pa bo komprendé mi bon Diego, ke men hende tin ku paga. Pero bo no ta bisa nada. Abo ta un di esun ku ta bisa pueblo no paga, bo ta kòrda FTA no paga. Sindicato me caba cu Selimar. Sindicato sali bisa pueblo no paga Selimar. Awo nu e non paga. Awo bo ta culpa e politiconan. Awo ta pio. Awo bo ta culpa Ecotec paso Selimar tin problema. Jesus Diego. Ke men kico Ecotec tin te maken? Gobierno no a inverti den dum. Ecotec foi su saco a inverti den e sistema pa dera sushi etc. Bo gobierno Mep por red bo hendenan, pasobra bo no ta menciona nada di mep no, nada di mep, Evelyn Wever Croes ta e santo mas grandi pa Diego de Cuba. Bo gobierno ta esun cu a firma e acuerdo. Anto bo ta rabia cu Benny Sievinger pasobra nan a traha cu Ecotec. Ki bo ta bezig cune? Bo ta politiek bezig Diego. Ta pesey pa cu di e trahadornan di sindicato bay bo cas cu bay core yama polis spanta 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 pasobra mi raise brommer dilanti bo cas pasobra bo ta over promise y bo ta under deliver. Esey bo ta haci como sindicato y bo ta verdeel en heers e miembronan pero mane bo a ripara cu e contratistanan bo no a logra. Bo no a logra. Ta pesey hopi di e hendenan aki ta bay bek sepa ta bay bek FTA pasobra abo ta papia hopi haci poco. Anto awor ki ta momento pa un politik, awor ki trahadornan ke sa si nan ta konservá nan trabou, si nan ta konservá ku nan por sigui kobra tur luna. Si na febrüari hues ta bai duna surseance-betaling pa un otro diesocho luna. Awor ki ta ora bo bai kulpa, ah ken diesdos aña pasá, ken e tempu ayá a hasi fout. Ki bo tin gana ruman? Mi ke ami ta pa defende niun hende no, pasobra Ministerio Públiko tin ku investigá. Ayera Ursel Arends si tabata di no Ministro Arends a bisa nos ku ora nos a puntr'é, bo ta bai investigá esunnan ku a desgrasiá e lugá? E di ya, pero esunnan ku a hòrt'é ya e plaka bai kaba nos bai pa futuro. Ta bon ministro. Despues mi a poli puntr'é, el a bisa no, nos ta bai hasi un doorlichting. Awel, bai hasi doorlichting. Ora hasi doorlichting, Diego, bo ta bai mira ku Otmar Oduber a hasi un fiesta den Selimar. Un fiesta den Selimar. Ku e kompania, promé boso bo ta menshoná Ecotec, boso bo no ta gusta ta ver ma ripará, pero e kompania bisiña di Otmar, e kompania ku ta sponsor su grupo di karnaval, awor ni grupo di karnaval mas, pasobra bo mes sa ta e señora ta handle e grupo di karnaval. El a keda sin señora, el a keda sin grupo di karnaval. Pa tempu ku Otmar tabata traha plaka pisá ku grupo di karnaval, e ta tin un sponsor. Y un azeta pa auto. Bai checa Diego. Awe e e compania ey ta su buurman na Pavia parke na Pavia. Ta su bisiña. Anto cu ta sponsor su carnaval. Anto e bisiña ey a haña un trabou pa ora e cu gas por saca e belsnan. Ta cora nan ta coy e sushi Pakete tra bels ku ne hinke den un sako pa nada un sali, pa nada un hole, pa nada. Ora e ku tek pone, e ku gas, ta pone den su kura, anto e bisiña di minister ta bin ku un pikòp, anto e ta e ta kohe e kura di e ku gas i nan mira barkadera, krusa kaminda den un mondi, dere, en sa kiko ta hasi. Ecotec e tempi a bisa gobierno mi por haci coy gratis pa bo. No, nan ta ke. Pasobra nan ke paga e bisiña di e minister. E bisiña di e minister na final ta ta cobra mas placa cu Ecogas. Keme Ecogas a inverti cuarenta miyon, cuarenta miyon no, ta por nada e coy a bay no, cuarenta miyon den un planta pa procesa sushi. Pasobra dump tur hende kier a cere. Ta hora e stinki bo ta cora Diego. A ser'é, a hiba tur sushi oke na Ecogas. Anto a invertí pa hasié. Pero e bisiña di minister mester a haña trabou ku ta kobra mas ku Ecogas. Ke men e ku dos pikòp a kobra hopi mas plaka ke esunnan ku invertí kuarenta miyon ku ekipo, ku hende, ku ingenieurnan ku a sali for Valero bai traha di Ecogas pa prosesá sushi pa Aruba. E ke men mi no ta pa defende hende pero nos tin ku pone record straight si Diego. Pasobra e ko'i politiki aki den den e noticiero aki anda bai. Na bo medianan di bo gobierno boso por papia ki boso ke. Aki nan nos ta laga bo papia. Pero nos ta bai bisa bo dos tres pida bèrdatnan si. Pasobra loke bo a bisa nan, bo a bai hunga politik awo. Bo ke verdele trahadó. No, ta avp! No, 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 no. Gobièrnu na mando Ursel Arends mester handle e asunto aki. I el a bisa ke ta bai handle. Ke men ban duna Ursel Arends e benefisio di duda pa e atendé ku e reto ke el a heredá. Pero di ken el a hered'é? Mi ke men pa bo bai bisa ku 12 aña pasá esei ta e motibu? Anto Diego ta siego bo ta ta ora Otmar Oduber tabata laga su kompania di printing di su ruman, amigo, sosio print delas un sticker na tur E truck shushinan. Tur su amigonan di prensa cu mester a promove tabata cobra placa via Selimar. Bay check cuanto me. Binticuater ora, cero. Cero. Pasobra nos ta riba blacklist di gobierno. Danki Dios nos ta riba blacklist di gobierno ey. Pa ora nan bay lanta hende ca cobra placa na miles den Selimar, aki nan nan por yega ruman. Pasobra nos no haya ni pa respet, ni pa gaña gaña, ni pa dibertico, ni pa diesocho di mart. Pero. Amigonan den media kuminsá a sostené Otmar Oduber tabata kobra via Selimar. Unda bo ta ta, Diego de Cuba? Unda bo ta ta ora ku truck di sushi ta kore ku hendenan di prensa ta smile, kantante? Unda bo ta ta ora ku un kompania ku tin monopolio, paki bo ta hasi propaganda? Bo ta wak web ta hasi propaganda pa bin kumpra awa na web, ta unda otro bo ke kumpra awa anto? Ta unda otro bo ke kumpra koriente anto? Ta el mar bo diku bai? Ke men no bin ke weganan aki, ruman. No bin purba verdelen hers, pasobra nos ta bai kòrda bo mesora ku loke bo ta papiando ei no ta bèrdat. No ta bèrdat. Bo tin ku asumí bo responsabilidat ku abo komo sindikato a keda man krusá, baila ku Otmar Oduber, lag'é korumpí henter e lugá, anto awor bo bin bisa no, no, ta avp. Pasobra bo ke bisa ku Evelyn Wever-Croes a permití Otmar hasi tur e koni. Pasobra un gobièrnu ta, tòg? Ta avp, red y mep por y red. Awor bo ke bisa no, ta Otmar Oduber so pero bo pa bo no menciona e gobierno. Ruman bo ta bo stima e gobierno di mep mucho hopi en bes ku bo stima bo trahadornan. Nan bo tin ku stima. Nan ta paga bo tur luna. Pero ya, ora ku Glenbert Croes a naba un contract den banda pa bo duna conseho, ki mishi un sindicalista riba payroll di gobierno? Anto e ora ya. Ya, anto ora nos ta bai haña loke bo ta hasi wou, bo tin ku papia nechi, gaña bisa ku ta Otmar. No, pero ta avp ta fout di Selimar. Pa bo menshoná ku dos aña largo Evelyn Wever Croes ta ministro di Selimar e no a yega niun dia paso ta muchu riko, ta muchu nechi e ta deal ku sushedat. Anto ora ku Marisol Lopez Tromp a bati alarma bisa ku hepa! Selimar ta na kandela i tin korupshon, kiko a pasa ku Marisol? Kita e trabou. Bai. I unda abo ta ta? Esei bo tin ku puntra bo mes, Diego. Unda ami tabata den henter e proseso ora ku tabata persiguí un ministro ku a deskubrí korupshon? Anto awe bo ta bin papia di korupshon den Selimar? Bo mester ta pará banda di Marisol Lopez Tromp ora ku el a bisa ku tin korupshon. Pero e ora bo a para banda di mep. Pasobra bo a kòrda riba bo entrada, no? Sa, ta haña bo ko, bo ke bira, bo ke bira mediador di gobièrnu, bo mester keda chupa ku gobièrnu. Nos no, ruman. Aki banda nos debe gobièrnu nada. Pero nos no ta bai laga bo papia disparate si ki nan anto keda keto pa hende kere ku loke bo ta papia ta bèrdat. Pasobra no bin papia duru pa bo hunga hòmber, pasobra aki nan nos ta pari kome sora, pasobra nos sa e bèrdat. Mi tin mucho mas aña den e koki ku abo tin den sindikalista. Security guard bo ta na na aeropuerto. Ke men no bin hunga ròl, bin hunga politiki den, anto kere nos a keda ketu. Selimar tin un problema i e problema ei bo por pone un nòmber ku fam, e ta Otmar Oduber. Bon ke bisa e duru. Pasobra si bo bisa Otmar bo tin ku bisa den gobièrnu di mep. Anto esei bo no ke hasi. Pero bo ta bai ña bo ta skuch'é tur dia. I bo ta bai ripará, ora Minister Ursel Arends bai hasi e doorlichting, bo ta bai ripará unda e problema ta. I Minister Ursel Arends por hasi un doorlichting hopi fásil. Pasobra e ex direktor di Selimar, ku ta señor. Kon e? No, despues. E meneer ku a bai, e meneer di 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 Anko Koopmans. Ate hòmber aki. Sa ki ta e hòmber, Diego? Wak e. Wak e smile ei. Bo sa kiko a pasa einan, Diego? Avp a kumpra trùk nobo. Despues un par di aña ku e trùknan ta bon bon, Otmar Oduber a hinka un deal miyonario pa lease 20 trùk nobo kaminda tin mester. Na tin mester. Pero el a buska trùk nobo nobo pone. Ken pa kere gana e plaki? Check unda el a buska e trùknan. I check ki outo e ta kore despues, ki marka di outo. Mi ke men. Diego, please. Bo tin mes hopi kaya ku nos. Bo sa precies kiko ta pasando. Pero bo ke bin hunga politik awor aki pa bo mira si bo ta skor un punto o bo ta yuda mep pa bo bira mediador di gobièrnu. No, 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 ruman. Keda bo na aeropuerto, check malet di hende, pero no bin hunga politik kinan, papa. Akinan bo no bin hunga politik, pasobra nos ta kòrda bo kon manera ke ta. Anto bo a keda ketu tur tempu ora Otmar hasi i deshasí den Selimar. Bo a keda ketu ora ku nan a persiguí Marisol Lopez Tromp pasobra Marisol a deskubrí korupshon. Bo a para ketu. Anto awor bo ta bin papia, anto awor bo ke bin kulpa hende. No, kulpa bo mes. Pasobra bo no a hunga niun ròl den e proseso aki. Tempu ku Magali Brito sepa ta sali kritiká Kiko ta pasando? Unda abo ta ta? Awor bo ke gaña un ròl. Kidao ke trahadónan ki bin bo kas djadumingu pasobra bo ta over promise anto bo bo ta kumpli. Pasobra ora nan yama bo, bo tin mal bo tin masha mal moda. Ora ku e miembronan yama bo, bo ta kohe telefòn. Te ora nan presentá ku bròmer vrum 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 dilanti bo kas, bo ta kore yama 911, Meneer, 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 meneer. Ah! Bo a haña un taste, loke no ta bon, loke no ta bon, no sta aprobá, pero bo a haña un taste kiko ta pasa ku ora bo ta hunga ku bo miembronan di bo sindikato. Bai trankilo, Diego. Pero en todo kaso, esei tabata Diego de Cuba, Selimar, un situashon, Minister Urtje, ful su storia i su speech di Hans en Grietje ku el a bin konta, ta bai bisa nos ku Minister Ursula Arends a kore kuné, bis'é manda e trahadornan bai traha bèk. Anto esei e tin bai bende ku e trahadornan awor. Pero e ta kapas pa drenta den tur e hòmbernan i bisa nan, Tene ki rumannan, mañan mainta wak pa sinku ora di mardugá boso na Kokstraat i boso bai piki sushi bèk. E ta kapas. Pasobra el a yena nan ku ta politik, dus awor ta bai hunga politik pa bai purba kulpa hende. Ruman, si Selimar no traha, bo ta bai pone dor di bo bisa nan no bai traha, e klientenan ta bai rabia pasobra sushi dilanti nan kas, nan mes ta muda bai otro kompania, despues bo ta bai kulpa otro kompania ku pueblo a bai seka nan. Pero ta bo mes ta parti di e problema, papa. Bo ta parti di e problema. Anto asina bo no ta solushoné. Pero mi no ta pa konsehá Diego de Cuba kiko tin ku hasi. E tin sufisiente aña den su sindikato i e mes a mira ku el a krese den sindikato i el a kai. Anto el tin ku puntra su mes dikon el a pèrdè tur e miembronan ei. Pasobra den sindikalismo meskos den politik, den media tambe, watch out ku bo ta over promise i under deliver. Pasobra e pueblo djawendia no ta mekoi. Nan ta castiga bo once wañap mesora check cu partido red anto bo ta wak kico ke men pueblo su castigo. A bira dos or mas shete minuut mi diu core pasobra nos a pasa ora caba nos ta yama bo danki pa e sintonia awe nos tabata bibo for di San Nicolas bibo for di Cocolichi bibo for di parlamento nos ta trece informacion for di corte. Keda bo den sintonia ku nos, keda pendiente riba bintikuater ora dòt kòm. Sigui den sintonia di Bo Guia 88.9 ta sigui e mihó programashon. Awe tardi pa sinkor, Mimi Rosel Koolman lo analisá tur informashon aki i hopi mas den su notisiero awe tardi i maña mèrdia pa diesdos or. Nos invitá bo na e mesun ora i na e mesun emisora aki pa bo bolbe sigui un otro programa i un otro notisiero di Enfoke. Den nomber di mi kolega Nelson Speed Andrade, ami ta Patrick Paskel, pasa un felis atardi te maña merdia, si Dios ker.